jih. Dan raja Arab nyan kon keuturonan Nabi, musoh Nabi nyan. Nyang mat nanggroe Arab nyan musoh Nabi. Watée thon 1476 Masehi, ibeudôh Saud. Saud nyan geukheun marga Saud Arabia, Saud. Inoe geukheun Saudi Arabia. Ibeudôh Saud ijak meurumpok, ijak duai ngon Muhammad bin Abdul Wahab, aneuëk Imam Hambali. Imeurumpok ngon Inggréh ngon Amerika. Ikheun lé awaknyan dua bak Inggréh ngon bak Amerika, ngat neutusoe soe mat nanggroe Arab, bék neupike cucoe Nabi Muhammad, musoh Nabi nyang besar. Kaum muslimin berbahagia, ikheun mak dan ayah sekalian, bak Inggréh ngon bak Amerika, thon 1476 Masehi. Ikheun bak Inggréh ngon bak Amerika, "Katem bantu kamoe lé awak kah. Meunyoe katem bantu singoh meunyoe teudong keurajeuen Saudi Arabia, Saud Arabia, ék kamoe peuanco Khalifah Utsmaniyah Turki." Khalifah Utsmaniyah anco di Turki, teudong keurajeuen Saudi Arabia, ateueh bantuan awak kah. Nyan Palestina nyan kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi. Nyang keujeuet Arab han dibantu Palestina, ikrar ka iteubiet 1476 kepada Amerika. Maka Amerika, Yahudi dan Arab awaknyan saboh nèk pada prinsip. Kaum muslimin berbahagia, dibantu lé Inggréh mak. Nyoe ngon lôn peugah nyoe bék neupike Arab mantong teuk prang keunoe-noe trok. Bék salah. Sabab jih bandum akan dihancurkan lé Yahudi. Nyoe jaminan Tuhan, kon jaminan tanyoe. Dan meunyoe ureuëng Islam iprang, hana bantu ureuëng Islam. Islam peugah mantong. Tanyoe haba sagai lagak, buet hana, hana tabantu ureuëng Islam. Asai prang iprang, Islam ngon Islam muprang, kafé bela. Uroe jéh prang Irak ngon Kuwait. Ibantu lé kafé ngon kafé, blah déh Soviet, blah noe Amerika. Indonesia meunan cit iprang lé Belanda, nyang bantu ureuëng Indonesia peutalo Belanda, Jepang kafé cit. Ibeudôh Jepang imat nanggroe. Ijajah Indonesia lé Jepang, hana ureuëng Islam bantu, nyang bantu Indonesia iplueng Jepang, kafé cit Amerika. Amerika tiek bom di Hiroshima sineuk, Nagasaki sineuk. Dua neuk itiek bom lé Amerika, leungoe nanggroe, Nagasaki anco, Jepang iwoe gampông, hai teumeung cok silop, silop-silop tinggai dak 10.000 sipasang. Nyan sejarah geupeugah Teungku. Jadi sejarah neupike hana ibantu ureuëng Islam lé ureuëng Islam nyang peureulée peugah, nyang bantu Islam kafé. Di teungoh-teungoh negara Islam nyoe jipoh Yahudi lé Yahudi ureuëng Palestina. Pakon diam awaknyan? Nyang keujeuet Islam uroe nyoe mi hana peupike nyoe Indonesia iprang sidroe teuk. Bék neupike hana, Indonesia uroe nyoe lagée batée, batée nupéh, di yup batée, di ateueh batée, teungoh-teungoh asam. Sebelah kanan na Amerika, sebelah kiri na Cina. Cina butuh negara Indonesia, nyang daerah Kalimantan Barat Cina banmandum inoe. Polisi Cina, tentara Cina, Kapolres Cina, bupati Cina, wali kota Cina, rakyat Cina, 80% Cina di Kalimantan. Cina ka kuasai inoe Indonesia. Meunyoe sempat imat nanggroe Jokowi mang dong ka trok u Aceh iduek Cina. Nyang keujeuet midangan sekalian, sengaja ipanco ekonomi Indonesia ngat itamong PKI lam keunoe. Bék hana muphom. Jadi midangan sekalian, minta peugah untuk lebar ata nyang buka. Meunyoe meunan kemudian mi nyan Kalimantan nyan urusan Cina. Maka ipeugét iji, ipeugét ibu kota negara di Kalimantan. Midangan sekalian, nyoe ban tujuan program Cina. Gunong meuh, meuh nyang na di Papua, nyan atra Amerika. Jadi midangan sekalian, nyoe geutanyoe dihimpit lé awaknyan. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, lôn peugah ilée bacut mak ngon tupat dasar masalah Arab ngat kembali kepada jahiliyah lom ngon kalon nyoe atau kon, mari lôn tuan peugah ilée bacut. Enteuk ngat kembali kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ngat trok bak geutanyoe, tapeutheun droe geutanyoe, bék jeuet seumaloe beu, bék gadoh peulemak boh gok boh droe tam geueng. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, midangan sekalian, watée nyan ibantu lé Amerika, Inggréh dan Amerika, lé ibantu ancolah Utsmaniyah. Turki tenggelam Islam di Turki, Utsmaniyah, Khalifah Utsmaniyah anco, teudong kerajaan Saudi Arabia. Watée teudong kerajaan Saudi Arabia, yang pertama sekali dilakukan putra, iberangkat u Karbala. Nyan di Karbala tempat kuburan para sahabat Rasulullah. Óh trok keunan ureuëng nyang jak bak kubu jipoh ikoh igoe, ikoh ukée, jikoh lidah, ikoh takue, ureuëng ipeurkosa, harta icok, ureuëng meuseulaweuet ipoh maté, jipoh ureuëng ipeugah peue, ureuëng seurék, geutanyoe ureuëng seurék. Awaknyan mempertauhidkan Tuhan, ime keutauhidan kepada geutanyoe. Ipeugah ureuëng nyan ureuëng seurék, ipoh, icok harta. Kemudian kuburan-kuburan para sahabat disungkét, ibongkar, bak ureuëng geujak bak kuburan. Watée ineuk sungkét kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Deuk bak mata jih mi bulan sabit berbalut emas murni. Hana deh bongkar, ipike na tapadai bak mata jih sampai ngon uroe nyoe hana tanyong bak kubu Nabi. Sehingga nyan seulamat saboh. Ureuëng jak u Arab tiep-tiep thon jipoh, meuploh ribée ipoh. Baik dari Indonesia, dari Malaysia, dari Kuwait, di mana-mana, sai trok keudeh u Arab ipoh mandum lé awaknyan. Meuploh ribée maté tiep thon Tuhan. Kaum muslimin yang berbahagia, tanggal 31 buleuen 12, thon 1926 Masehi. Thon 1926 Masehi, ban mantong. Mi dan sekalian, geupeuduek saboh rapat di Kiai di Surabaya. 11 droe rapat kumpul di Surabaya, dari Jombang, dari Sulawesi, dari Jawa Barat, bertemu di Surabaya. Hasil rapat Kiai 11 droe, geutarek dua droe delegasi Indonesia. Geuyue jak u Arab, bertemu dengan Raja Arab. Trok keudeh meusapat ubena ureuëng Islam di sideh, geukheun konferensi Islam sedunia. Geuhadapi Raja Arab, geukheun bak Raja Arab, Mekah dan Madinah kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setahun sekali bila trok keunoe. Sabab nyan kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam dan atra ureuëng Islam di dunia. Mekah, Madinah atra ureuëng Islam. Geulakée kebebasan. Seandainya hana jibi kebebasan lé Raja Arab watée nyan, uroe nyan prang besar-besaran antara Islam dengan Arab. Peue teuma kebebasan geulakée, beujeuet pakai mazhab. Awaknyan han ibi bermazhab, Syafi'i tidak boleh, Hanafi tidak boleh, Maliki tidak boleh, Hambali pun han jeuet pakai. Tidak boleh bermazhab. Nyan awak geukheun nyang geukheun Wahabi nyang keunyan. Nyoe di Aceh Pidie na teumpat saboh. I wateueh Keumala. Keuteuh Keumala. Neujak aju wateueh that keudeh, lôn inan teujeubak seumayang Maghrib sajoe. Paih Maghrib lôn tamong keunan, han lôn jak u laén, ka Maghrib, tamong keunan seumayang. Gohlom lôn teubiet lôn ka i samak teumpat incit nyoe dong. Lôn tanyong bak ureuëng siblah nyan, nyan laén ngon geutanyoe peugah. Nyan ban peungeurtian geutanyoe jianggab kafé lé awaknyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, watée nyan setelah mi dan ayah sekalian dikuasai Arab lé awaknyan, kemudian jilid han jeuet tinggai meusidroe, han jeuet tinggai di Arab soe keuturonan Nabi Muhammad, maka Said Habib bandum payah plueng u Asia keunoe, hana meutinggai di meusidroe. Nyang keujeuet nyang mat nanggroe Arab uroe nyoe mi dan ayah sekalian, Saud nyan musoh Rasulullah nyang sebenarnya. Maka uroe nyan jahiliyah nyan jeuet keu Islam. Nyoe ka iwoe lom jahiliyah nyoe bék neupeurangpi teungku. Uroe jih kon awaknyan ijak keunoe jak meuzina u Indonesia tiep thon u Bogor. Timur Tengah jak meuzina khusus tiep thon lagée ureuëng Pidie woe u rantô. Puasa dua. Awaknyan tiep thon jak meuzina. Di Bogor na, di Puncak Bogor. Hinan trok keunan ka na inong, ka na wali, ka na kadi, ka na keuchik. Ban trok keunan meunikah, tukang peunikah ka na wali, keuchik ka na, dumpeue ka na. Awaknyan sewa apartemen trok 3 buleuen 4 buleuen, 3 buleuen atau 4 buleuen. Inan ngon inong nyan. Beudôh woe lam Timur Tengah, ikheun kawen kontrak, nikah mut'ah. Kemudian singoh gisa lom thon ukeue. Uroe nyoe hana payah lé, karena pakon? Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugét teumpat meuzina. Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugét teumpat tarian teulanjang. 2030 mak 4 thon treuk, Arab Saudi peugah lé Muhammad bin Salman, aneuëk raja Arab, mahkota raja Arab Muhammad bin Salman, thon 2030 4 thon treuk, Arab Saudi menjadi Eropah baru, jeuet keu Eropah baru Arab Saudi. Berarti kan ka iwoe lom jahiliyah teungku basa. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, hana laén nanggroe nyang gét treuk keu di Aceh. Aceh mantong bertahan dengan undang-undang sendiri mi dan ayah sekalian. Nyang keujeuet lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Geupeugah lagée nyan, Aceh nyoe satu saat akan jatuh kembali kepada tangan ulama. Nyoe Aceh akan geumat lom lé ulama. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh sendiri payah peutheun mi. Walaupun bagaimana, sabab enteuk Allah bekerja hana geupeugah bak geutanyoe. Jadi mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet malam nyoe tabuka bacut sejarah Muhammad supaya ngat leubeh toe geutanyoe ngon Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe bék tameupaké-paké sabe-sabe Aceh tu. Sabab inoe neukalon treuk donya ilée Islam 2 boh miliar ureuëng Islam di donya. 2 miliar orang Islam. Tapi jipoh ureuëng Islam 24 jam lé kafé hana soe bela. Bék salah. Islam babah teungai-teungai mangat mi. Babah lagak. Watée maté geujak tanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Teuh saudara kah? Ikhwanul muslimin malaikat tapeugah. Umat Islam saudara teuh. Malaikat watée maté ka geujok dua ôn surat lé Rakib Atid. Nyoe pat Imam Kasim ka maté geukheun bak muka Nangkir. Nyan ka siat tanyong peue-peue ka ipeugah roh nyan. Geumé ju surat dua ôn ka geutuléh lé malaikat Mungkar wa Nakir tu. Keunan geudong aju ikeue lôn. Nyoe likot geuh. Ma ikhwanuka, ikhwanul muslimin. Inoe ka lheueh geubaca lé malaikat. Ka tem brôk akai watée udeb jih. Ngon yah nyang hana gét, ngon keuluwarga jih hana beutôi, ngon teutangga munafék, macam-macam, cit brôk that akai. Ka geutuléh bandum inoe. Trok padub uroe, padub goe tatoh geunteuk sidroe ka lheueh geutuléh. Geujak malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Kan geupeuleumah lé malaikat, peue ka peugah, "Ma, meunyoe pat meutuléh keu lagée nyan." Nah, kiban, kiban mi. Saboh gampông tanyoe hana gét, pakiban meunurot droen, ci neupike that. Peue han geupeutanyakan nyan, pakon tinggai, babah tinggai sagai treuk, buet han lé tanyoe. Pakon? Karena nyoe bandum berjalan dengan ilmu. Ilmu lam agama Teungku Umi lhée boh. Yang pertama fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, itu bilang fiqah. Yang kedua ilmu tauhid Tuhan, kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Maka geutanyoe geuyue kaji diri beutaturi Tuhan. Meunyoe taturi Tuhan, wa man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila taturi Tuhan, binasa diri geutanyoe. Hana lé diri. Geutanyoe hana taturi Tuhan, tapike hana peureulée turi Tuhan. Mi dan sekalian, nyan payah geuyue turi. Pakon meunan? Supaya meunyoe takeunal diri Tuhan, hana diri geutanyoe. Nyang keujeuet dalam salat neukalon. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, jaweueb. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, jaweueb. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan tajaweueb. Watée trok geukheun lé ureuëng bang, "Hayya 'alas shalah." Keupeue tajaweueb, "La haula wala quwata." "Hayya 'alas shalah," jak taseumayang. "La haula wala quwata," han ék kuseumayang. Meunyoe geutanyoe seumayang, kon tajaweueb, "Hayya 'alas shalah," "Na'am," takheun. Hai teungoh seumayang. Berarti kon geutanyoe nyang salat, hana kuasa deungon la haula wala quwata. Nyoe keuhinoe peureulée peulajari mengenal Tuhan, sehingga watée tapeubuet lahé minallah billah lillah, beutôi deungon peungakuan lam doa iftitah, "La syarika lahu," hana kupeusyarikat droe, hai Tuhan. Nyang keujeuet geutanyoe tapeugah hana peusyarikat Tuhan, tapi buet peusyarikat. Mi dan sekalian. Jadi hadirin yang ulôn tuan muliakan, mak dan sekalian, jadi beutakeunal Tuhan. Jadi keudua ilmu tauhid. Nyang keulhée tasawuf. Nyoe meunyoe ka trok ureuëng bak ileumé tasawuf, nyoe sinoe barô bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, nyoe sinan barô bangkét rasa. Mi dan sekalian, bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak droeneuh bak lôn nyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Jieb ié dua boh, jieb ié laôt saboh tima, ibôk jok péng lé bupati 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah. Jieb ié laôt, tabeue nyak awai laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka ijok péng 10 juta. Babah kheun tabeue, rasa itém kheun tabeue nyak awai. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta. Bak diri manusia punya rasa tidak pernah bohong. Watée trok bak ileumé tasawuf, fiqah, tauhid, tasawuf, watée trok bak tasawuf nyoe sinoe barô bangkét rasa. Bangkét rasa neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh geulumpang minyeuk pajoh capli kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa mi, barô lahé sinan al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh sakét lôn, lôn khianat droeneuh meukhianat lôn, lôn peungeuet droeneuh meupeungeuet lôn, lôn tulông droeneuh meutulông lôn. Watée maté barô geukheun lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Nyoe keuhinoe lahé ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Nyang keujeuet geutanyoe tinggai babah inoe mi, karena pakon ilmu hana lé berjalan. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyang peureulée lôn peugah geutanyoe Aceh treuk, saboh saat iprang silée gob, meunyoe geutanyoe hana tapeugét persatuan. Sabab jinoe Islam 2 miliar di donya, tapi jipoh ureuëng Islam di mana-mana. Nyan di Rohingya, Rohingya ureuëng Myanmar. Ipeugah lé bak Rohingya lé Myanmar, ya, Rohingya Myanmar cit, Buddha nyan Myanmar cit, nanggroe Myanmar, nanggroe Myanmar nyan. Jadi itanyong, "Kalian mau mati di laut atau mati di darat?" Ipeugah. "Mati di laut," ipeugah lé awak Rohingya. Ini sampan berangkat, ijok peurahô brok mi. Nyang maté darat hana item jak, hana item jak keunoe bak tanyoe, hana item jak u Malaysia. Mat tinggai gampông, itot lagée itot tikoh lam beurandang padé buet awak Buddha. Hai biduek inan ka nanggroe jih ipeugah, nyan ureuëng Islam. Oh, trok u Aceh geutulak lé ureuëng Islam. Hanjeuet tinggai nyan, nyan peunyakét nyan, pulan pulen ureuëng nyan. Kana trok nyang keunoe han geuteurima lé ureuëng Aceh, hanjeuet nyan. Ah, peunyakét. Nyan. Padahai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih. Tidak beriman seorang kamu sebelum kamu mencintai saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Talét tapeugah macam-macam. Padahai di Aceh ban tarasa mantong barosa. Peristiwa tsunami Aceh, maté ureuëng 230 ribée droe keunong tsunami. Meujuta ureuëng kaya di Aceh. Hana ujak bantu ureuëng keunong tsunami ureuëng Aceh. Ie Aqua nyang gohlom tsunami 3 ribée saboh kaca. Meunan tsunami, ie Aqua Banda Aceh 10 ribée saboh kaca. Nyang meukat ie Aqua ureuëng Aceh, nyang musibah ureuëng Aceh. Andeh hai tabantu syedara ka musibah. Bék lé tagih lhée bak takue. Bék 10 ribée saboh kaca. Nyang keujeuet meunyoe maté tsunami 230 ribée droe keunong tsunami, meunyoe hana trok kaphé asèe nyan jak keunoe uroe nyan, maté ureuëng di Aceh mi deuk 1 juta treuk lheueh nyan. Sabé Aceh hai bantu. Lé, padahai geutanyoe lheueh hana peungalaman. Meunyoe meunan bi bu ureuëng Aceh kaphé. Peugöt rumoh ureuëng Aceh kaphé. Pinah manyang ureuëng Aceh kaphé. Bi bu ureuëng Aceh kaphé, pinah manyang ureuëng Aceh kaphé, peugöt rumoh ureuëng Aceh kaphé. Ci tajaweueb keudroe, tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Soe gét buet kaphé ngon buet nyan? Nyang hanjeuet peugah gét kaphé mak ngon Islam murtad teuh. Tapeugah Islam ngon kaphé gét kaphé murtad. Tapi meunyoe buet kaphé buet jih ngon buet nyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kon hai iteupeue peue asèe. Asèe kiamat donya hai pajoh babi, kon hai iteupeue peue bui. Nyan di awai nyang ka ituri makanan droe. Neukalon keu bansa teuh uroe nyoe. Kalon bansa geutanyoe haba, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra ureuëng gasien dalam punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, ci peugah that. Jinoe nan teuoh mak meupalek meucarang-carang bui ngon geutanyoe. Di bui 9 boh aneuëk, ban 9 boh jeuet keu bui. Nyoe lhée boh aneuëk rab meusaboh jeuet keu ureuëng. Mangka urusan tanyoe, urusan gob bah beunai keudeh. Nyang lôn peugah kon nyan. Nyang lôn peugah mi pelajaran. Maka tsunami nyang geubri lé Allah nyan pelajaran keu geutanyoe. Watée geutanyoe musibah ibantu lé kaphé, kon Islam bantu. Pakon ureuëng Islam watée trok u gampông tanyoe tatulak mentah-mentah lé geutanyoe? Di mana tanggung jawab? Nyoe karena geutanyoe mi ka asèe dipeuracon até ureuëng Islam untuk dihancurkan. Sabab tujuan Yahudi meunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, peureulée tabuka bacut masalah nyoe ngon hakikat Islam seubeuna jih. Ngat trok bak tujuan, sayang that tanyoe ureuëng Aceh. Ilôn lôn peugah haba nyoe hana kon keu lôn, kon keu pribadi lôn. Lôn peugah meunurot iéleumé, jeuet neupaké, hanjeuet hana masalah. Miseue lôn jihina lé ureuëng jipeugah lôn, lôn kon jihina lé gob mi, peugah lôn ureuëng meukat ubat, ini itu kan. Hana peue lôn peugah ilôn masa buet memang buet lôn meukat ubat. Thôn 75 lôn meukat ubat. Lôn dakwah thôn 80. Dakwah uroe jih pih ka lagée uroe nyoe, dakwah uroe nyoe taprak peue nyang galak, hana peue tabeudôh tawoe. Uroe jih dakwah ka meunan masa lôn dakwah mai watée nyan. Asai tadakwah lagée nyoe, nyoe Muspika ijak, bunoe ka hana ijak bak lé Teungku, Muspika hana ijak meusidroe, Kuramil hana, polisi that. Uroe jih ijak. Asai tadakwah ijak, tapi ka ijak deungoe dakwah, ijak lôn ureuëng dakwah. Habéh dakwah treuk meunyoe kon panitia idroe, ka ureuëng dakwah idroe. Nyan uroe jih. Maka lôn masa nyan jidrop lé polisi, lé SGI mi 41 goe. Kon sigoe idrop. Ipoh droe. Nyan di Ulim, bebe noe keumeunang Kuramil badan. Lhée ngon anggota, itumbok lôn, lhée droe bak bantu. Nyan, yue lapor lah meunyoe beungéh lapor, ho lapor. Hai neupeugah ka dingai peucat lôn kheun Kuramil nyan. Nyoe ka maté hana lé. Lôn jak u Sigli, lôn lapor bak Hussein KO, Hussein KO ka maté inoe. Lôn lapor jih ka sisa, trok keudeh Sigli pun ipeugah, sie kuyue poh ipeugah. Ikab lé aneuk bui, tapeugah bak ma bui. Tagura urusan. Nyang keujeuet akan lôn peugah ipoh. Nyan, bèk neupiké hana, ineuk timak lhèe goe. Thôn 82 buet si Cut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 82 buet Kapten Mae di Blang Sultan Luwah Aceh Utara. Ineuk timak ateueh podium. Meunan itarek pistol, ipeumaté lampu lé awak nyoe. Thôn 85 buet si Cut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 85 akhé lôn peugah haba di Ujong Rimba. Beungoh itreun pamflet Aceh Merdeka. Watèe nyan that batuk Komandan Koramil di Beureunuen. Singoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh Narundana. Teungku Kasem udép atawa maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Alwi Nahar, Komandan Laksus, awak Nisam. Jak seutôt lôn ngon Hussein KO, ban saboh nyan hana iteumeung. Hussein KO teuh ka sisatu Kodim, dudoe pinah jeuet keu Camat Mutiara. Hana iteumeung. Nyang keujeuet mi dan sekalian, lôn tuan plueng meulaboh 13 thôn di sini. Maka mi dan sekalian, asoe syeuruga hana maté lôn tuan. Awaknyan ka abéh maté bandum. Nyang watèe idroe ipoh lom, pih lôn tanyong bak Teungku Ahmad, arwah Teungku Ahmad. Teungku Ahmad Dewi beuluwa kubu. Kubu ka hana, tapi kubu na. Kubu nyan kubu alam barzakh na alam itu. Nyan kuburan nyan kon alam barzakh, nyan kubu, kuburan. Geutanom sinan bèk yahue bangké lé asèe. Geutanom nyang alam itu kon keuhinan Teungku. Kon inan alam tanyoe nyan. Teungku Ahmad beutaba hana tateupat lé na alam, si alam barzakh kan. Nyan. Oh, hana teupat gobnyan mi. Uroe jih sabab nyoe hana tanyong. Uroe jih neukalon watèe ureueng nyang ka jeuet lé politik lôn hana leubeh meupaké ngon droeneuh. Politik berjalan, berjalan ju bèk meupaké-paké. Sabab politik bloe 1000 bayeue 60.000. Hi mi peubeudôh asèe. Bloe lhèe nam teubiet nam lhèe. Nyan keuh politik jih. Midak nyoe politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Uroe jih geutanyoe ngon Prabowo kiban? Ci neupeugah that. Kiban ureueng Aceh ngon Prabowo uroe jih? Lagèe ié ngon minyeuk. Uroe nyoe kiban Teungku, lagèe atra jih ngon atra jih. Mantong paké ngon politik nyan. Nyang geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Jadi beutaturi dak meudeh lawan dan kawan. Tanyoe kon meunan ureueng Aceh, nyang keujeuet ureueng Aceh sabe gadôh tungkat. Ureueng nyan peulaku mak singoh ipoh yah, lusa imeungon. Ya peugah lé awak laén nyang gadôh akai, hana sabagai ureueng nyan. Padahai uleue maté iku nyan. Bak aneuk batèe keulambai jih, barang teng-teng tu jih, bak pucôk ôn jih, tahuköm mantong jih. Nyang keujeuet geutanyoe mi dan sekalian, meu'ah lôn peugah, meunyoe politik meurunoe bak ureueng Padang. Awak Padang meupolitik cocok. Awaknyan kongsi boleh bagi sama leubeh keu ambo saketek. Meukongsi Padang nyan item bagi sama leubeh keu awaknyan BU. Teujepit ambo boleh di atèh ipeugah. Meuseupet itheun awaknyan Teungku, tapi beurôh jih watèe tanyoe yue. Teukurong ambo boleh di luwa ipeugah. Meukurong awak Padang itheun beurôh jih di luwa. Meuseupet jeuet ngon tanyoe beurôh jih watèe. Kongsi ngon tanyoe item bagi sama leubeh keu jih BU. Nyan eu di awaknyan. Deungon kata laén peue kheun awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, teulunjuk lurôh keulingking beukait. Ya Pak Teungku, tujuan bela bansa nyang di awaknyan. Geutanyoe kon meunan. Bèk salah. Bèk peugah nyan meunyoe kon buet droeneuh apa hase Aceh nyan. Mama geusipak nyan di ureueng Aceh. Kan beda deungon gob. Nyang keujeuet mangat ipeupaké tanyoe, ureueng ladai paké sampai keudroe-droe kala meunyoe kon. Habéh keudroe-droe tapaké ka ada bandum jadi pahlawan. Padahai mi dan sekalian lôn lakèe meu'ah, watèe lôn peugah lé lôn i Samalanga nanggroe akan rhot lam jaroe ulama, peue kheun lé aneuk keumulông, nyoe meu'ah lôn peugah BU peungalaman. Ka meuninggai aneuk keumulông tuan, imeukawen nyan ho bak ulèe tutu beureunon tamong dalam, kudeh dalam bacut peue nyang ka tuwoe lôn. Gadai nyang kheun. Jadi kai ubak Allah lôn meudoa beuluasan kubu. Watèe lôn peugah nanggroe rhot bak ulama, peue ipeugah, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe," ipeugah. Lôn kheun lôn kah bèk ka ngeubruek nyang tutong lidah-lidah. Keupeue ka peugah Aceh hana alah kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM lôn peugah. GAM thon 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Unsur Aceh peuet boh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM kulét masyarakat. Kareuna meusapat bruek ngon kulét, 30 thon ai ijajah Indonesia, Aceh hai ijajah. Lôn peugah lôn. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, kah bèk ka ngeubruek, ikah ka lagèe manok ngon boh, lôn peugah lôn. Kiban manok ngon boh, ibeudôh boh, ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kèe boh ngon kah. Ipeugah lé boh, tuha kèe mang kah, peue jeuet tuha kah ngon kèe dan lé boh, i lima bak boh. I dan keu lé lima bak boh, hai boh tuha kèe ngon kah. Pakon tuha kah boh, mak, ikah lahé lam boh kèe, ikah lahé bak kèe keu lima. Itu boh, tuha kèe mak ngon kah, pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe. Nyan soe tuha cit peugah that. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh bèk basa bangai lé peugöt. Ureueng Aceh beumeusaboh watèe nanggroe karu uroe jih tum teutembak ureueng syedara sidroe pun tapeugah ureueng geutanyoe ka syahid. Kon geutanyoe roh droe-droe. Teuma watèe uroe nyoe watèe nanggroe ka makmu keupeue tapeugah kamoe ureueng Aceh, kamoe ureueng nanggroe, laén ureueng laôt teuma. Nyoe bahasa-bahasa meunoe bèk lé pakai di Aceh, ngat meusaboh ureueng Aceh, ngat jroh bansa, ngat göt nanggroe. Agama peureulèe peugöt. Sabab nyoe mi dan sekalian, Aceh saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Ka. Nyang keujeuet lôn tuan mi jidrop ipoh, biasa hana hireuen. Watèe ipoh lôn, lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Beuluwah kubu. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop han ipoh, pakon lôn idrop ipoh. Geukhem hana geujaweueb. Neujaweueb ilôn meunyoe han, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh idrop han ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi umi tari ureueng. Oh, patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuet jagong, bahô keumang ureueng raya panyang. Kulét kunéng lagèe kulét masak. Nyang i Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureumbang. Oh, taeu geutanyoe agam galak, geutanyoe seunang taeu geuh nyan. Seunang teuh. Nyan ban tari ureueng, maméh ureueng. Droeneuh maka idrop han ipoh, lôn hi cangkada ureueng, benci ruman ilôn peugah lôn. Nyoe po kon. Heh, heh, Teungku, hana geujok, entah ka meuninggai, Teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah Umi, lôn peugah haba nyoe treb that ka. Maka lôn ajak Umi mandum malam nyoe untuk lôn perkenalkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak droeneuh, sabab peureulée tabuka masalah ilmu, ngat cinta ureuëng, ngat meusaboh ureuëng Aceh. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Mak dan ayah, jadi Aceh nyoe peureulée tabersatu sabab geupeugah lé Tuhan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom ipeugét peurnyataan ureuëng Islam iteubiet lam agama jih, tamong lam agama awaknyan. Nyoe Umi jinoe neupatéh lôn peugah. Nyoe nyang geupeugah lé Tuhan lam Quran bandum ka nyata. Yahudi reuloh agama ka nyata uroe nyoe. Nyang keujeuet geupeugah lé ureuëng, Tuhan ka geuteupeue Yahudi reuloh agama, apakah han geupoh Yahudi lé Tuhan? Han jeuet geupoh. Meunyoe Tuhan geujak poh Yahudi reuloh agama, bateue Quran. Midangan sekalian, han jeuet tabaca sadaqallah. Sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk peureuloh Islam, ngat beutôi Quran nyang geupeugah lé gobnyan. Meunyoe meunan nyang peugah pih Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Jadi Tuhan nyang berbuat. Uroe nyoe watée ka nyata takalon Islam ka dipeuanco lé Yahudi uroe nyoe, geutanyoe peue tapeugét mak, tajak poh Yahudi, meunyoe poh droe geujeuet Tuhan. Jeuet geupoh keudroe, geuputa takue teusé lidah jeuet. Pakon hana geupoh lé Tuhan? Sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Watée ka ireuloh agama ka nyata taeu lagée nyoe uroe nyoe, peue tapeugét lé geutanyoe? Tuhan geupeutreun ayat laén lé Tuhan lam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia, peuseulamatkan diri kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan Yahudi, apui nuraka. Nyoe geutanyoe na siap ka aneuk tadidik, tasiap. Meunyoe gohlom hana peue peugah mi. Nyang keujeuet uroe nyoe dipeuanco moral generasi keseluruhan. Kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, generasi teungoh anco agama, teungoh anco moral generasi Islam. Maka tinggai Aceh sagai beutrek. Jadi peureulée lôn tuan peugah bak mak malam nyoe, coklah uswah hasanah, contoh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab jahiliyah akan iwoe bak sot, Aceh kembalikan kepada bak sot. Jahiliyah iwoe lom Makkah bak jahiliyah, Aceh akan iwoe lom bak ulama. Sabab geupeugah lé ureuëng tuha, Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut mardeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reunggang. Huköm ade tan bri padé nyang meurirang, neumeufuti Quran suci keu peudoman. Maka iwoe bak sot mi. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Jadi mari jinoe lôn tamong dalam masalah Muhammad, ngat neuturi Nabi bacut, kemudian teutacok uswah hasanah bak Rasulullah. Sabab pada umum geutanyoe hana taturi Nabi, karena mi kon bangai bék salah, karena ilmu hansip. Meunyoe ingin kenal Nabi, beuna ilmu lhée boh, dua boh setidaknya. Sabab Nabi nyoe syariat. Nabi Muhammad nyang lahé nyoe syariat. Nabi Muhammad mi nyang lahé syariat, nyang syariat lahé bak Nabi. Haba Nabi, babah Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, keuluwarga Nabi, nyang geupeugah lé Nabi, nyan keuh nyang geukheun syariat. Han geutueng syariat lé Allah bila hana hakikat. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyang keujeuet geutanyoe kon jeuet bandum mi, lam yatalim qattu taha mutlaqan abada. Wa mata sa'aba aslam fi madaz zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Bandum ureuëng jeuet di Aceh. Nabi hantom geumeulumpoe. Tapi han geutanyong bak teungku nyang peurunoe, pakon Nabi hana geumeulumpoe? Ka hana ureuëng tanyong mi? Hana, geukheun mantong. Bék neukheun teungku teumpat neuteumanyong, gurée teumpat berusuluddin, bék salah keureuja. Meunyoe hana tateumanyong, salah buet tapeubuet. Lagée contoh geupeubuet aneuk miet ipai gampông watée ubeuet beuet lôn. Nan gobnyan Majid nyang peubuet nyan, abéh geupurunoe beuet, geupurunoe seumayang. Bak akhé doa seumayang, "Fil alamina innaka hamidum majid." Gobnyan Majid, tapi soe geupeurunoe teuh aneuk miet, "Fil alamina innaka hamidum majid." Ubena aneuk miet seutôt nyang keu mandum, "Fil alamina innaka hamidum majid." Lé aneuk miet. Geupeugah, "Hai kah nyak ngon lagée nyoe, lagée lôn, ngon lagée nyoe iman droe meunan ngon lagée lôn." Geuyue kheun lagée droe, han geubri kheun lagée gobnyan. Lam kawan aneuk miet nyan na putéh sidroe nan, kheun lé jih, "Fil alamina innaka hamidum putéh," sabab geuyue kheun lagée droe. Dudoe geupeugah, "Hai nyak, manyit na, manyit, manyit nyit, manyit, manyit nyit, tapi mek nyoe. Manyit, manyit nyit, mek majid, majid cit, tapi bék soe," meunan geupeugah tu. Jadi, meunyoe geutanyoe óh geupeurunoe lé gurée hana tateumanyong, salah keureuja ibadat. Bék salah. Tanyong bak gobnyan. Di ureuëng Aceh bék beungéh bi lôn peugah. Keubanyakan nyoe han tateumanyong. Takzim keu gurée kon han tateumanyong, takzim keu gurée geubri ijazah, hormati, taat kepada guru. Tapi masalah ilmu bertanya bék salah. Lagée kejadian di Kota Fajar. Lôn dakwah ikheun lagu dalam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Lagu gét, lagu gét, ureuëng ramé, lôn peugah ilôn hana beutôi lagu nyan, ipeungeut lôn peugah. Peugah lé panitia kiban ipeungeut, kiban ka ipeungeut nyan. Lam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, le pungo klo neu lôn peugah. Peue jeuet meunan, sabab maun hayati lam syeuruga, keucuali maun hayati di luwa syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, jeuet tapatéh. Nyoe maun hayati lam syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, teuhah jeuet bunoe ho rot tatamong. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn peureulée tateumanyong, usuluddin, usul bak teungku, pakon mi Nabi hana geumeulumpoe? Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe jeulaih jih ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bék ilée teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Meuseumeungeup geutan. Nyan neukheun na neuteupeue hana putra, syariat na hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kan teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, singoh beungoh neujak u Sigli, neudroe ureuëng buta, bubuet keudée teungeut-teungeut, nyang mupok gok-gok. Meunyoe meunan mi dan sekalian, na tabaca hana tateupeue. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bak mak malam nyoe, ngak neuturi Nabi Muhammad, keunapa mandum diutus deungon syariat. Mi dan sekalian, maka nyang keujeuet geukheun syariat dahir bak Nabi. Maka meunoe lôn peugah, lôn bi contoh meuhampirkan paham bak droen. Tanyoe rumoh rata-rata rumoh meuriyeuen. Limong neuk aneuk riyeuen, peuet neuk aneuk riyeuen, sikureueng neuk aneuk riyeuen rumoh manyang nyoe. Mak geutanyoe jameun hana pakaian. Tingkat mak lôn mantong mi, mak lôn mantong lôn watée ubeuet-ubeuet lôn mantong lôn pajoh sagée ngon meubiléh teupeutho. Bék salah. Lôn tuan saboh gampông di Samalanga ngon ayah Budi Edward Bangasan nyang geumeukawen keunoe u desa nyoe. Saboh desa dempet rumoh lôn tuan nyan. Ureuëng kaya bak desa lôn nyang keu ureuëng nyan watée nyan laén hana kaya, gasien mandum. Mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan ulôn tuan pajoh sagée keu bu. Pajoh boh bi teuthok ngon u watée beungoh. Bu cak uroe na bebe nong sapo geubi lé mak. Di mak geutanyoe bék ilée pakaian, luwa dalam geuhana. Bék salah, nyan jakrong brok geucop ngon beuneung aneuk keurok, mulai beungoh sampai teupok ngon rok nyan. Nyang uroe jih hana cit ban ureuëng gasien. Ha, baru na kaya ureuëng bacut-bacut pajan masa Soeharto. Meunan Soeharto jeuet keu presiden, ijaga sikureueng bahan pokok, mi dan sekalian ipeugét padé pé, ibuka bulok ureuëng keumeukoh ibloe padé. Óh lheueh nyan mi dan sekalian watée jak u blang ibi baja, watée puasa hana meuhai saka, ijaga sikureueng bahan pokok. Cuman Soeharto hanjeuet na pahlawan laén. Meunyoe na ureuëng laén nyang pahlawan, ijok timak bak utak. Tapi meunyoe masyarakat ekonomi ijaga. Nyoe uroe nyoe pemerintah uroe nyoe, pemerintah uroe nyoe 100 go leubeh paléh daripada Soeharto. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe jih peugét demokrasi nanggroe. Watée demokrasi jikot aju peue nyang na lam nanggroe. Rakyat peugasien. Nyoe meuténg paneng gasien uroe nyoe rakyat. 30 juta utang meutipék bak do setiap bangsa Indonesia. Meunan lahé meunan utang 30 juta. Nyoe beukeureuja Jokowi 10 thon anco Indonesia. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah umi, ureuëng bék tapike tika teuke sajan sitna iduek pijét, bék tapike ureuëng leubeh kadang sinyan ureuëng sulet. Óh ta-eu Jokowi lagée manusia tanpa dosa. Kan cukôp gét ureuëng, tapi buet meukurok parek buet jih bandum Indonesia nyoe anco. Bék salah. Nyoe buet jih hana salah nyang meunyoe tapeugah. Jih kon PKI, ya PKI peugah lewat nyoe ilôn hana teupeue. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syeuruga, karena apa kon? Ipeuanco ekonomi, anco ekonomi uroe nyoe, utang teudong rata sagoe, tanyoe rakyat susah, udeb susah, Prabowo beuna péng tiep thon peusapat bayeue utang luwa nanggroe, maka jiék segala barang, paja iék, barang iék, subana barang iék. Nyang hana iék peugah lé Prabowo buleuen 12 u meuseu ujeuen geuluwa bak. Payah juthok ngon runong peugah deungoe. Nyang laén ék bandum, hana ngon bayeue utang, jak that-that utang. Nyang meuploh thon han glah utang, bék salah. Nyoe ka untông na Menteri Keuangan kali nyoe ka ipakée Prabaya nyan. Nyan ka gabuek pancuri laén dum, nyan ka iseukak lé jih bandum. Nyoe ka habéh gabuek pancuri peurampok dum di Jakarta. Dhoe itam lagée tapak bui, haji-haji bandum buet ceumeucue dum keureuja. Lé baca doa nyoe mi dan sekalian, nyan ban ka cara keureuja. Nyoe takalon keujadian. Jadi mi dan sekalian lôn peugah aju cara nyang keujeuet uroe nyoe gasien geutanyoe. Meunyoe Sumatera, Aceh nomor sa miskin. Nomor sa, Sumatera ureuëng Aceh paleng gasien. Kalau ureuëng paleng gasien ureuëng moto dua boh sopo, rumoh ubé-bé raya. Ureuëng kaya inoe sidua droe sagai mita eu. Nyang peurtama peujabat, nyang keudua toke sabu-sabu nyang kaya. Nyang kaya ureuëng kaya, laén gasien. Sabu-sabu bak lôn di Samalanga, lam warong kupi, wak péng sabu-sabu. Peugah lôn hana raseuki, peue péng 2000 sapo. Bèk teukabo kah 2 juta 2000 ka peugah. Meurok barang taba. Barang kamoe barokon A1 2 M teungoh ibloe sikilo, nyoe 2,1 ibloe. Peue barang kamoe ka meuhai that yub. Isuet lakon bajèe peuleumah nyoe barang nyoe 2 M siteungoh barokon sikilo. Mang peugah lé ureuëng Samalanga gata raya pesantren na sabu-sabu sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kai geulumpang minyeuk. Teuma hana peue tameukat sabu-sabu, meurok kalai lah hana peue. Meukat ju. Nyang bèk neutamong aneuk-aneuk muda inoe teroris nyan, nyang bèk nyan jitimbak beureutoh utak nyan. Teroris hana péng. Meunyoe sabu-sabu meukat ju. Sabu-sabu inan idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, óh trok lam peunjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyang ka mangan eu meunyoe sabu-sabu. Sabai peugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan mantong mangan, keucuali asèe ka geulakèe. Barang susah Cina. Nyang keujeuet jaga mi geutanyoe, nyoe sabu-sabu meuhancurkan moral dum. Pasaran nyang paleng gèt Indonesia sabu-sabu keunoe Indonesia imeukat dari luwa nanggroe keunoe iba. Hukôm leumoh jeuet tukang ngon péng. Jadi kaum muslimin yang berbahagia hadirin sekalian, sidroe teuk ureuëng kaya pejabat. Pejabat inoe bèk tingkat tapeugah peue laén, meu'ah Pak Geuchik. Meunyoe salah-salah keuchik bisa kaya uroe nyoe. Saboh M ijok péng sithon-thon. U gampông saboh M. Keuchik gampông lôn kaya keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris, geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe ketua hapeuet. Ka abéh ju péng nyan. Lé meugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon." Amin, ramé-ramé. Ban na péng beudah jak warak, woe ideh ampôn desya, peue baja gadaiah ideh. Meunyoe meunan mak dan sekalian, uroe jih gasien ureuëng. Watèe Soeharto jeuet keu presiden, ijaga bahan pokok, hana meuhai minyeuk. Galon minyeuk saboh kabupaten saboh, tapi óh taboh minyeuk sabe na. Jinoe saboh kabupaten nam boh galon minyeuk. Dua uroe dua malam ipiôh moto hana minyeuk. Hôi mé minyeuk, itu banoe mak nyan. Kan beda uroe jih ngon uroe nyoe, asai ka uroe raya ka meuhai saka, ka meuhai minyeuk, ka meuhai breueh. Pancuri mandum. Kaum muslimin berbahagia, sama kerja. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian, meunyoe meunan watèe gasien ureuëng. Watèe gasien that hana sapeue na mi, mak lôn tuan mantong ija krông brôk. Nyoe lôn peugah keu syariat, ngat muphom, bacut, ngat toe ham, ngat toe paham. Mungken na neuteupeue tapi gohlom paham mi. Jadi mi dan ayah sekalian, tanyoe tameu'en ié ureuëng. Tameu'en ié ureuëng, mak teugeu'ek ureuëng peuet ié peuet kayèe ureuëng nyan. Luwa dalam hana geusok, hana péng ngon bloe. Inoe 20 ribèe lhèe boh luwa dalam, jameun hana. Ureuëng agam pih meuli bacut jameun tan. Di ureuëng agam luwa bacut nyan umpang teupông, geubloe saboh rupiah teungoh. Geuyue cép bak keudè, eungkoh cok saboh rupiah, siringgit péng kana luwa saboh, luwa umpang teupông talo, meutalo meunoe, óh teuôt meunan. Awak gampông lôn Samalanga, sipaléh awak macam nyan. Bak umpang teupông na meutuléh 20 kilo beureusi kayèe peugah na. Nyoe tang nyoe ipeuduek. Di ureuëng tuha nyan ho nyang geujak ikeu lalé ureuëng watèe. Padahai nyan ka lambang umpang teupông 20 kilo beureusi nyan, nyoe tang nyoe ipeuduek mata nyan. Mai pike lé ureuëng ka trai hawa brat 20 kilo nyan. Jadi mi dan sekalian asoe syeuruga, nyan ban susah ureuëng watèe nyan. Mak, hana sapeue na kan? Tameu'en ié ureuëng nyan, tameu'en-meu'en keudroe, geuleuma teuh gam. Bèk kameu'en ié ureuëng meurapuk keu geukheun. Gam bèk kameu'en ié ureuëng meurapuk, nyan syariat mak. Hakikat nyang meurapuk? Kon. Meunyoe tameu'en ié ureuëng geukheun lé mak gam bèk kameu'en ié ureuëng nyan syariat. Hakikat kon meurapuk. Meunyoe tatangah watèe deuh tutôp geurupoh nyan, nyang keujah geubi meu'en inan. Nyan syariat hakikat jih. Bèk kaduek ateueh bantai meuteumut. Syariat hakikat kon meuteumut. Meunyoe meunan nyang lahé bak Nabi syariat. Beudôh mak jak ék moto, geulumpang minyeuk neujak u keudè. Nyan syariat, ka deuh bak ureuëng ka neuék moto. Deuh syariat ngon badan neukeureuja, lahé syariat ngon badan ka neuék moto. Nyang tujuan hakikat, hakikat tujuan. Nyang teupeu tujuan droe neuék moto soe? Droe ngon Tuhan sagai. Meukeunét moto hana jiteupeu. Trok lam moto barô jitanyong, "Ho neujak nyak wah?" "Hana kutoe lom." Trok u Peureusungöt, u Teumpin Raya jitanyong, "Nyak wah, ho neujak?" "Hana kutoe lom." Trok u Lueng Peudu ipeudong moto-moto, ipeugah, "Nyak wah," ci neupeugah, "Nyak wah, ho neujak?" "Hana kutoe lom nyak hai," ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan nyan. Nyan ban ureuëng syariat hana hakikat. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa, "wal hakikatu bila syari'atin batilah," hakikat tanpa syariat batal. Jadi geutanyoe mi syariat, Aceh teudong syariat Islam. Tapi syariat di Aceh nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, polisi Aceh bèk lé pakai KUHP, nyan barô beutôi. Nyoe jih pakai KUHP, teungoh peugah syariat. Lôn meuzina ngon aneuk droe, lapor lawét inoe kantô. Yoi lôn, na meuzina ngon aneuk miet, na. Na reupah bui ibi-ibi. Hana na reupah, hana. Na jok péng, na 10 ribèe. Nyan droe-droe ngon kojai lé. Ka geureupah, teungku nyan buka bian nyan, lôn bi, Pak. Hana geureupah keu hana. Man na geujok péng, na 10 ribèe geuyue bloe sampo ngon sabon teungoh beungoh, boh jak woe ju keudeh. Aneuk dara droe neujak woe, lôn beumaté peulisi geulumpah meunyoe han jeuet idrop. Pakon? 284 KUHP, meuzina seunang sama seunang, han jeuet idrop lé peulisi. Barô jidrop ureueng meuzina lé peulisi, 285 itamong peurkosaan, beukah rot dalam, gadôh leuweut, putôh kutang BH. Nyan 12 thôn hukuman. Nyan atra peulisi KUHP nyang na i kantô. Itanyoe nyoe syariat Islam. Islam. Buka Quran. Ureueng meuzina aneuk lajang radam 100 awé. Lôn meuzina tanom sikhan tuboh sipeue rom batèe ngon batèe sampai maté. Cuman syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagot. Kiban muphom mak, saboh peurahô dua droe pawang, saboh midan prang dua panglima, saboh inong dua boh lakoe, muwöt lam rurung corong ié ngon raga keureuja. Oh nyan peulisi syariat ipakèk model-model aneuk tamat SMA. Meunyoe tamat SMA keu peulisi syariat, salah. Meunyoe taneuk peudong syariat Islam di Aceh, peulisi syariat pakèk aneuk pesantren. Jak bak pesantren cok aneuk dayah 100 droe rapat nyang tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ibeuet teungku, 70 persen ék jihuköm huköm syariat. Peulisi syariat tamat SMA, bèk ilèe yue rah ié gob, ié droe jahanai teuh rah. Mangkiban ka? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn geutanyoe syariat, maka syariat hana meutuh meuho tujuan. Nyang keujeuet maka mi tabuka masalah Muhammad supaya geutanyoe ngat na tujuan keureuja. Nabi hana teungeut, Nabi hana geulumpoe kareuna tan teungeut. Mi dan sekalian, nyang keujeuet nyang na bak Nabi contoh keu geutanyoe. Maka lôn peugah lé lôn, watèe lôn peugah haba nyoe lôn peugah sibeuet bak droeneuh, watèe lôn peugah haba di Simbah Lhèe Gigieng, lôn peugah ilôn soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até. Watèe sigohlom Nabi geupeurjalankan Isra dan Mi'raj, geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, geupeusuci. Meunyoe taiktikeuet Nabi kuto, murtad, lôn peugah ilôn meunan. Ibeudôh ureueng jak lapor lôn bak Abu Sahak Langkawe, ulama Aceh Pidie, ka geuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahu. Lôn dakwah lôn i Kuman Tanjong, geuhôi lôn geutanyong lé Abu Langkawe. Na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até murtad? Na lôn peugah. Tapi kon meunan Abu kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet Nabi kuto, murtad, lôn peugah ilôn. Oh nyan beutôi, nyan keu meunan. Jadi droeneuh bèk na lam prasangka Nabi geuplah dada, geupeugleh até beumakna Nabi kuto, murtad nyan. Hana kuto Nabi. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati Syekh Yahya bi Muhaddatsani. Watèe neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, oh wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana, lahé bak ma geuhana meudarah. Kan hana kuto Nabi. 12 Rabiul Awal pada pagi hari Senin, 12 Rabiul Awal pagi hari Senin, nyang lahé nyan soe mak? Nur, cahaya. Mak dan sekalian, bukti ureueng nyoe mulod, neujak undang ureueng pesantren, neujak meuzikir pun kheun, "Ya murhaban ya nurul ain, ya murhaban." Murhaban, selamat datang nur cahaya. Lahé nur, mi dan sekalian, terpancar ke Ka'bah Baitullah, beureutoh patong 360 boh nyang iseumah lé kafé Quraisy, apui Parisi menyembah, didawa Allah pih padam, raja suatu laôt cut, air beumaun u dalam. Qul ja'al haq wa zahaqal batil. Itulah lahir Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi, meunyoe ingin neukenal Nabi, mi dalam ruang syahadat, dua kalimat syahadat. Sabab geupeugah lé ureueng hana taeu Nabi, maka hana taturi. Salah. Lôn lahé bak ma lôn buta, 'oh rayeuk neuculok capli lé abah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli, bak ma teukan buta, 'oh tamamah iteubiet sifeuet keu. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masin, han takheun capli, takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan, Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pak i dua tanyang dalam dua kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peuseh. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam jih nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Peuet boh bak Nabi wajéb, mustahé peuet harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi 41 bak Allah, óh tapeusapat dua 50 i'tikeut. Nyang geukheun i'tikeut 50 aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet geubeudoh dan ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bèk ilèe Allah mak meutuwah, Nabi nyang tapeuingat hana taturi, kiban cara. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka uroe jih ureuëng Aceh, ulama Aceh geukoh bak leubue maté kafé, nyoe keuh mi dan sekalian ilmu sampai dan kasyaf. Nyoe malam nyoe lôn buka bacut. Jadi bèk woe-woe ilèe ngat tapeugah bacut umi, masalah karena pakon nyoe cara keureuja ngat meurumpok, sabab geutanyoe kan ka lheueh jra-jra teuh. Dan Aceh nyoe ka lheueh brok ureuëng nyan bèk lé brok ukeue nabila Allah. Prang tameulakèe si bèk lé prang, teuma prang lom apa boleh buat, tapi sabab meunoe lôn peugah ilôn kan. Watèe konflik Aceh ureuëng 32 thon jra that nyang ureuëng Aceh mak. Iteubiet aneuk bajeueng di Aceh kan 416 droe. 32 thon konflik. Hana roh Aceh Barat nyan, Aceh tanyoe. Aceh Pidie gohlom beukah Meureudu, mantong peunoh Pidie. Aceh Utara gohlom bicah Bireuen, mantong peunoh Lhokseumawe. Aceh Timu gohlom bicah Kuala Sepang, mantong peunoh Langsa. Jadi lhèe boh kabupaten, konflik 32 thon di Aceh, lahé aneuk bajeueng 416 droe. Ha, inoe ka rayeuk-rayeuk aneuk nyan mi. Pih hana teuka, hana meutuléh barô saya hana bajang nyan hana ituléh, hana turi. Nyang keujeuet kemudian mi ureuëng ipeurkosa 215 droe. Nyoe di Aceh. Gadôh manusia Aceh seulama 32 thon hana meupat manyét, 1867 droe hana meupat manyét. Ureuëng Aceh. Cacat seumur hidup 3000 leubeh. Nyang korban luar biasa di Aceh. Nyang keujeuet mak dan sekalian, sudahlah. Sudahlah yang berlalu ka keuh berlalu. Ukeue bèk lé talakèe bak Allah, bèk lé atra nyan, bèk lé trok. Nyang keujeuet peureulèe tapeugèt mak dan sekalian, peugèt keu geutanyoe tawakal kepada Allah. Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup yang tidak pernah mati. Kami. Jadi tacok contoh uswah hasanah uroe nyoe mak. Nyoe ureuëng inong payah deungoe-deungoe sibeugèt cok bak contoh bak Nabi mak. Sabab tanyoe kan salah si. Meunoe lôn peugah salah. Aneuk dara hasé iteubiet, hasé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh 32 thon konflik, meunyoe tapike soe salah, salah tanyoe. Pakon salah tanyoe? Na aneuk dara teuh maséng-maséng nyoe. Aneuk dara tanyoe asai pinah BKO keunoe u gampông, nyan asai seupôt jih ka lheueh keuchik bai boh rot na ijak sabe ulai li, ulai li, ulai li rot na. Nyan na meulhèe seupôt ijak-jak. Ai peugah jih laju kenalan lah dek, kenalan. Haryono, Pap Lomo, Susanto, iba. Nyan, Iin bang, iba. Nyan, kenalan yuk. Jadi nyang keuhinan mi takalon diangkot, diangkot keudéh ngon mata ulèe ta. Nyan diyah ibi salah. Iyah woe keudéh eu aneuk itu ateueh abèe deuh peurumoh. Kheun bak peurumoh ka peuduek sinyak ateueh abèe meuleubeuh han geupeusuek. Cok umon mé seumanoe aneuk manyak peusuek leubeuh han jeuet peuduek ateueh abèe. Roh abèe-abèe lam nyan. Hana kadeungoe lôn peugah. Aneuk iduek ateueh abèe roh abèe lam nyan deuh peurumoh. Watèe ubeuet han jeuet tamah abèe meuduek lam nyan. Oh ka gadih cok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipasoe barang keupeue dalam nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Mangkon bangai ureuëng Aceh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka lôn peugah bak droeneuh mak, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Tanggong jaweueb geutanyoe nyoe aneuk dara teuh na dum nyoe. Nyang keujeuet lôn peugah peue nyang ka teujadi mi bandum peulajaran. Teungku Kasem raya pruet aneuk dara di luwa nikah. Lôn aneuk dara lôn raya pruet di luwa nikah. Peue kheun lé ureuëng, bah beujra keudéh Teungku Kasem, kheun keu gob barang keupeue. Nyang keumah kan, malèe kan, ipeumalèe lé aneuk. Kon keu lôn geubi nyan mi. Watèe aneuk dara lôn raya pruet di luwa nikah, kon keu lôn geubi lé Allah. Keu soe jeuet peulajaran geubi keu droeneuh bak lôn. Droeneuh pih na aneuk dara, neuh bèk lagèe lôn. Kon bak lôn, bak lôn geupeurunoe droeneuh, ikah pih na aneuk dara ka jaga bèk lagèe i Kasem. Nyan, ilôn geubi lé Tuhan peulajaran peue, lheueh na saboh, bèk na saboh treuk lheueh nyan. Bèk dua boh teungoh bèk na lom. Nyan peulajaran. Jadi nyang teujadi nyoe bandum peulajaran geubi keu geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyoe bandum akibat apa sebab? Karena kekuatan iman nyang lemah. Jadi coba takembali, maka Nabi Muhammad digelar basyarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Nyan uswah hasanah cok. Maka sengaja Allah geumita nama Abdullah, ayah Nabi Muhammad. Ayah Nabi geuboh nan Abdullah. Ma Nabi geuboh nan Aminah. Pakon han geucok ureuëng laén ma Nabi ngon ayah Nabi? Ngat jeuet keu uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Abdullah hamba Allah. Watèe maté ureuëng agam mi geujak talkin manyét bak Teungku Imum, Teungku Imum tukang peugah, "Ya Abdullah," hana geuhôi hai Muhammad Kasem lam kubu. Man, nan geuboh lé ma teuh hana pakék. "Ya Abdullah," ureuëng agam. Ureuëng inong, "Ya Amatullah," hana geuhôi Fatimah, Syariah, Rabiah, hana. "Ya Amatullah." Abdullah hamba Allah, yah Nabi, amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah teupeurcaya ma Nabi. Soe peucaya ma Nabi? Ureuëng inong watée geuhôi lam kubu, ureuëng inong mandum, "Ya amatallah." Amatallah, amanah, teupeurcaya. Soe peucaya ureuëng inong mi? Allah Taala. Droeneuh geupeucaya lé Allah. Pakon geupeucaya? "Kullu mauludi yuladu alal fitrah." Aneuëk nyang lahé beureuséh. Watée beureuséh aneuëk lahé bak soe geujok? Geujok bak droeneuh, droeneuh nyang geupeucaya Allah, maka geubri nan amanah teupeurcaya. Meunyoe geujok aneuëk lahé bak ureuëng agam, hana udeb aneuëk miet meusaboh ngon ureuëng agam. Ureuëng agam hana sayang keu aneuëk miet, bék salah. Ureuëng agam peureuteh lagée budé, awak mat budé, mai sagai beuglu aneuëk adak ateueh rueng gob ipueng hana peue-peue nyan. Bék salah. Ureuëng agam meunan cit hana galak keu, hana sayang keu aneuëk, nyang sayang keu aneuëk ureuëng inong. Maka Allah han geujok aneuëk bak ureuëng agam. Geuboh nan droeneuh amanah teupeurcaya, nyang geupeucaya Allah nyang keu droeneuh. Jaga aneuëk, aneuëk manyak nyan geuyue jaga lé Tuhan bak droeneuh, geuboh nan keupeurcayaan Allah, amanah teupeurcaya. Sabab mi meunyoe aneuëk iklik, ureuëng inong geuklik. Iklik aneuëk, ureuëng inong geuklik. Nyang keujeuet meudaran sekalian hana patéh neuboh aneuëk lam ayôn. Neupeugah bak lakon, "Jaga sinyak takot neujak u keudè." Leupah droeneuh jak eunteuk aneuëk iklik neuyok-yok, isa ka jak ju iklik aneuëk likot droeneuh geuyok-yok dua gasoe. Pula bak takong ada tet lidah keu keudè rian. Hana geujak pakoe ureuëng agam, hana galak keu aneuëk. Nyang keujeuet hai mi lôn peugah bak hana sayang. Maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuëk dua boh, lôn jamin aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung pajoh bu, iteumeung sôk bajée, iteumeung jak beuet ngon droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe aneuëk dua boh, 100% lôn jamin aneuëk nyan iteumeung pajoh idong watée uroe. Hana teumeung peutimang aneuëk itunggoe agam di lakoe neuh mi. Lapan uroe geupreh lé maté droeneuh, nyan asai seupôt sugôt ôk lagée aneuëk amplam leumo lieh. Cok honda nyang lagak ateueh seupôt beurangkat u Beureunon. Pat na inong balée meukaranok nyang keunan meusangkot keudroe. Poh-poh 3 malam geuwoe keudroe. Geuteumeung peutimang aneuëk cit neupeugah that. Nyang keujeuet sengaja Allah geujok aneuëk bak droeneuh. Maka meudaran sekalian, "Kullu maulidi yuladu alal fitrah." Aneuëk nyang lahé beureuséh. Meunyoe meunan mak, Abdullah hamba Allah. Yah Nabi. Nyoe syariat nyoe. Ngat muho hakikat. Amanah teupeurcaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah teupeurcaya. Abdullah hamba Allah, amanah teupeurcaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah teupeurcaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan uswah hasanah bak gobnyan. Keu geutanyoe teuh, maka geutanyoe geutuntut lé Allah umi meutuwah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Teungku Kasem malam nyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe sifat Muhammad. Bak soe lahé? Bak hamba Allah yang terpercaya. Nyang keujeuet maka mi geutanyoe gohlom jeuet keu hamba Allah nyoe. Geutanyoe mantong makhluk Allah. Mak dan sekalian, makhluk saban lagée awak nyoe cit, nyang rhueng ateueh makhluk cit. Nyang keujeuet geupeugah binatang lé Allah, mita, pajoh, toh, ma aneuëk, éh, nyan limong peukara bak binatang. Geupeugah tanyoe meunan cit, mita, pajoh, toh, ma aneuëk, éh, limong bak tanyoe. Beumeuri geutanyoe ngon awaknyan geutamah ibadat saboh. Teuma meunyoe hana taibadat, saban cit ngon awaknyan tanyoe. Nyang hinan beda geutanyoe sagai. Nyang keujeuet geukheun tanyoe hewan naték, binatang meuakai. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, geutuntut tanyoe lé Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, baru dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyoe keuhinoe tujuan mi dan sekalian, hadirin yang ulôn tuan muliakan, basarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Pakon Nabi kheun ibnu halal? Tanyoe pakon hana haleue? Mi dan sekalian, lôn bi pengertian bacut keu ileumèe. Nyoe ngat jroh jeuet tacok contoh. Sabab geutanyoe insya Allah saboh saat lôn jamin, enteuk lôn yakin ilôn insya Allah, hai lôn hana lé ka maté. Ka tuha, aneuk-aneuk tanyoe teungoh tapeugah, nyoe tanyoe cit hana lé takira nyoe. Geutanyoe cit hana lé ikira, meu Yahudi hana ikira tanyoe lé, si maté dua uroe treuk. Nyoe lagèe lôn miseue, kana umu lôn 76 thon ka. Umu Ghalib 63, lôn ka leubeh 13. Kulét ka krot, atô ka leumoh, sigoe teuk teubiet geuntot, meuplup talok lam tanoh nyoe. Cuma mi nyoe lôn tuan peugah mi. Mantong meudoa Teungku beupanyang umu, meunyoe 76 thon umu hana payah meudoa panyang. Ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen lumayan, pruet ka 9 buleuen. Kan preh lahé, baru 76 ka preh maté, sagai mi pulang. Teuma tapeugah nyoe keu aneuk geutanyoe singoh, sabab nanggroe Aceh akan keumbali lom bak ulama. Maka peureulée generasi beugét. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe karam Aceh Pidie saboh treuk Islam jih nyoe, keinginan ureuëng, hana lé tapeugah, Khauri Maulud palai hana semarak, meu'ah lôn tuan peugah. Aceh sibah sagoe beu treuk sagai nyang gét. Nyoe taék keudeh si hayeue that lom keudeh u ateueh lom, taék keudeh Kuta Krueng, Singkil dai nan, udah neukalai nan. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, peureulée tatingkatkan geu aneuk geutanyoe, tapasok aneuk geutanyoe dalam ilmu agama. Jadi mari mi lôn tuan peugah. Meunyoe meunan kiban tacok basyarun rajulun afdhalun Isa ibnu Halal. Nabi Muhammad aneuk haleue, haleue buet, haleue cara. Itanyoe mi dan sekalian haleue buet kadang hana haleue cara. Contoh meunoe lôn peugah. Geutanyoe keubanyakan takeureuja, sigohlom tapeukawen aneuk, tapeugét tunangan ilée. Padahai tunangan buet nyang geupeuhareuem lam agama lé Allah. Nyan treuk bandum taceugah ngon ilmu, meunyoe kon ngon ilmu han glah teungku. Allah geupeuhareuem tunangan aneuk geutanyoe. Sabab pakon? Nabi hana tunangan, Abdullah ngon Aminah hana tunangan. Mi dan sekalian, langsong geupeunikah. Pakon Abdullah ngon Aminah geupeunikah hana tunangan, haram. Nyang geularang lé Tuhan lam Quran, "Wala taqrabuz zina," jangan kamu hampiri zina, nyang keu nyan. Uroe nyoe tapeutunangan aneuk meukawen 3 thon treuk meunikah. Uroe nyoe tapeutunangan ilée. Asai ka tunangan, tiep-tiep malam lôn jak keunan. Tiang lé ureuëng Bukasem peubuet rumoh nyan sabe. Hai tunangan ngon nyan, geutanyoe hana tajak keunan ngon nyan peue masalah teuma. Ka jeuet jak sabe ni, awak gampông hana masalah, tunangan Bukasem nyan. Ilôn ban trok keunan pane geusambot ju lé mak, hana ié lé mak, geupeugah bak aneuk, "Eh, teungku ka trok kayue tamong." "Tamong teungku, tamong." Nyang meutamong lôn dalam, duek ngon aneuk, beudôh mak jak bak ayah, na teubiet u keudè, gai banti-banti ka teungeut droeneuh. "Eh, teungku ka geujak ipa, jak meu'en keudè-keudè keudè. Bu kuteubiet gata ilée, kuteubiet lôn treuk." Teubiet lakoe rakeuh, teubiet reunong likot jak lé bu, ngon aneuk ngon teungku i rumoh peugah haba. Nyan zina dua macam, mak. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata ngon mata itu zina. Bertemu kulit ngon kulit itu zina. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, mak dan ayah. Jadi peugah haba ilôn tan-tan, peugah haba inan. Bak saboh malam ujeuen jitoh listrik maté, ban moto busoe. Tiep malam minggu ulôn hadir keunan. Jadi bak saboh malam cerita peristiwa terjadi, listrik maté, ban moto busoe, ujeuen gapo 12. Geukheun lé mak, kapeugah bak teungku, bék kabi woe lé keudeh u gampông, bah geuéh inoe keudeh. Ha, jak peugah teuh nyan, nyan jak peugah. Kan gayong beusambot cit nyan tapreh nyan. Éh inan pun jeuet teuma cit ka jeuet nyan. Éh lôn tuan kama jéh, aneuk kama nyoe, ka nyan sagoe jéh. Bak kama jéh. Nyan, tapi Iblih ka hana jiôh ngon tanyoe. Mi dan sekalian, Iblih selalu bisikan bak punyueng lôn, nyan trakah, si uroe nyoe pih trakah, teungoh pih trakah. Nyan, beudôh tok-tok pintoe. Ibuka pintoe, jih cinta keu lôn, mak ipi galak keu lôn, dak geudeungoe pura-pura hana keudroe. Ka tamong lam kama. Sapat lôn ngon jih. Terjadi perzinahan. Geutanyong lé ureuëng, "Umi, teuma droen teungku neupeubuet cit nyan, ka meunan tanyong?" Mi dan sekalian, lôn meunyoe mantong muda uroe jéh hana woe dakwah. Kheun lé ureuëng, "Bukasem bék kabi woe lé ka jula, kapeuéh bak rumoh panitia keudeh. Pi bék kapeuéh luwa, ikab lé jamok." Pai tapeuéh? Kapeuéh lam kama ju sapai dara, sabab ngon dara dua, sabab ngon teungku. Meunurot droe teumi jeuet tapeuteungku droe teungoh nyan? Han jeuet. Syekh Barsisa 1000 droe murit lam awan jeuet jipo. Tapi aneuk murit geupeurkosa. Uroe nyoe mak lôn peugah peungalaman sabab na aneuk dara na. Uroe nyoe hasil survei di Indonesia. Kekerasan seks terjadi uroe nyoe nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Nyoe kekerasan seks terjadi di Indonesia nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Uroe jéh aneuk dara geutanyoe tapeutamong teuntra ilakée peurawan, aneuk tamong polisi ilakée peurawan. Uroe nyoe aneuk dara tamong teuntra polisi hana butuh peurawan. 80% aneuk inong uroe nyoe hana lé peurawan. Nyang keujeuet mak dan sekalian nyoe beuhati-hati, bék neupike keu hayeue-hayeue sagai. Bak pakon jak kadang ka teujadi mi, nyang keujeuet ka lagée uroe jéh bék salah. Nyang bék tapeugah, "Eh, lôn teungku hana peue," tapeuteungku droe ngon beulukak ngon dumpo, ngon nyan hai lap hana peue teungku keunan. Nyang lôn ureuëng inong sigura hana peue nyang teungku droe teuh. Ceurapée-ceurapée droe, manok-manok droe teuh. Meunyoe ceurapée droe, meunyoe ceurapée nyan manok malaikat, Quran pula manok droe nyan. Nyang keujeuet maka lôn tuan jaga nyan. Sabab mi meunoe lôn peugah ujong jih. Satu saat aneuk dara tapeukawen ngon gob, hana lé peurawan. Imé jeulamé sekian puluh manyam, peunuwoe sekian ratus juta. Saat itunaikan rukun rumah tangga, ternyata hana lé gadis peurumoh. Meurasa putôh asa, ineuk cre han mungken péng lé that iteubiet. Hai cre inong ka keunong peungeuet. Bunoe bali ék linto ineuk cre ju ka han mungken nyan, kon malée ipeutheun treuk, ipiep rukok isambong puténg lam kama, hana ipeuleueh idong lam abas. Ka pala, ka peuning nyan, ka keunong peungeut, diharapkan nyan. Mi dan sekalian, icok keusimpulan kan, kupakai 3 buleuen mantong, woe pangkai meu teungoh nyala até. Ka keuh, ipakai 3 buleuen ka saba bacut, ka reda pikeran jih 3 buleuen ipakai. Bak ipakai nyan hamil. Bah hamil hana icre lé mak, kan karena sayang keu aneuk geutanyoe, sayang keu aneuk droe lam pruet. Bék salah. Karena pakon? Aneuk-aneuk droe, ma-ma droe, ié ma bubit, ié bit. Aneuk droe, ma droe. Ipertahankan nikah jih, pernikahan karena aneuk lam pruet, kon karena peurumoh. Peurumoh sikalon hana seutia. Kaum muslimin berbahagia, singoh uroe akhirat, 1000 thon geupeulangue lé Allah lam reuôh gob. Droe ngon ayah. Neutanyong bak tuan, peue jeuet neusiksa lôn, tuan? Ka peukawen aneuk ngon gob hana lé peurawan. Mi dan sekalian, geutanyong lé ureuëng, "Iteupeue teuma linto barô inong hana lé peurawan?" Meunyoe hana iteupeue linto barô inong hana lé peurawan, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Kiban hana iteupeue, ka runtiek tima lam mon, jrrrr, bam, bak punggong mon meusangkot tima, hana iteupeue, klom hana iteupeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian, jaga aneuk teubeugét. Maka mi dan sekalian, terjadilah perzinaan lôn tuan ngon aneuk droe malam nyan. Rot manikam. Bah rot manikam, ternyata buleuen keue hana teuka kuto, lé bloe ubat. Nyoe hati-hati. 416 droe nyang lahé aneuk bajeueng masa konflik, nyang na lam catatan, nyang hana teucatat laén lom. Nyang keujeuet beuhati-hati mi lôn peugah bak droe, maséng-maséng na aneuk dara teuh, siteungoh lusén teuh sapo. Tajaga sagai, sabab geutanyoe bék tabiarkan, sabab nyoe bahaya that nyoe lôn peugah bak droe nyoe. Nyoe HP nyoe, nyoe cukup bahaya nyoe. Nyoe peue nyang tacok na di dalam, tacok bui na, leumo na, asèe keubeue na, dupeue nyang tacok kaméng pih na. Nyoe rata-rata HP nyoe ipakai aneuk dara. Aneuk agam HP nyoe, ureueng inong HP nyoe, ureueng agam HP nyoe, ureueng chik HP nyoe, HP nyoe padum pakai aneuk dara HP nyoe. Tanyoe yah isôk bajèe lhôk lam guni, tanyoe lé ureueng keupeue neupakai guni, aneuk dara peuet boh ikai rumoh. Kusôk lam guni kan bèk kusôk luweue, bèk meurinyan bak aneuk dara teuka rayeuk-rayeuk, ka malèe teuh meunyoe meurinyan bak jih, tak meukusôk lam guni. Aneuk dara HP nyoe bak jaroe, adak lam guni neulôb, nyang atra ayah hina lé HP nyoe yue. Memang kon atra ayah jih, atra ayah gob. Atra ayah gob ngon atra ayah jih hana saban. Peue atra ayah gob meucabeueng meudeh gaga busu, atra ayah jih bulak gaya tiang listrik, ci peugah that. Nyoe ci peugah that. Hana lé moral kabeh mi, bèk salah. Taéh lam kama ngon ma, tapeumaté lampu, takunci pintoe, jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang tanyoe peugah, ikalon bak HP nyoe. Memang kon ma jih, ureueng laén, saban jih. Gaya buet ma jih. Maka ureueng kabeh anco moral generasi teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peusan bak droeneuh, hadirin nyang tuan muliakan, meunyoe meunan mika, terjadilah perzinaan. Lôn bi ubat buleuen nyoe hana teuka kuto. Lôn mita ubat buleuen ukeue hana, 2 buleuen berturut-turut lôn bi ubat hana jalan kotoran. Peue lôn peugöt? Bisik keudua keuluwarga, peugah bak Teungku Kasim, peugah bak keuluwarga Teungku Kasim, peunikah aju keudeh bèk malèe. Jadi aneuk lam pruet teutap bajeueng nyoe. Meunikah lôn ngon aneuk droeneuh sah nikah jih. Nikah sah. Nikah sah umi, tapi aneuk dalam bajeueng. Meunyoe lahé aneuk nyoe agam, nyan 1000 rupiah hana cok pusaka bak lôn. Hana geubi keu lôn aneuk nyoe lé Allah, geupeubangsa keu ma jih. Tapi meunyoe lahé aneuk nyan inong, meunyoe hana lôn meunikah ngon ma jih, óh rayeuk aneuk nyan ngon jih wajéb meunikah. Miseue kon ka lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah. Tapi kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé meunikah ngon jih. Aneuk nyan teutap bajeueng. Óh rayeuk lôn peusikula, lôn bi bu, trok ureueng ilakèe meukawen. Hana lôn peugah lé lôn nyan aneuk bajeueng. Tôb rhah seribu bahasa, tutôp seuba bak kuakèt. Boh lôn peunikah lé lôn, boh lôn yue peunikah bak kuakèt. Lôn peunikah lé lôn hana sah, kareuna kon aneuk lôn. Lôn bri wakilah bak wali nikah, keu wali nikah, nyan pih hana sah, kareuna kon lôn wali. Hana geupeubangsa keu lôn aneuk nyan lé Allah, walau lam tuleueng lôn iteubiet. Tapi kareuna hana tapeugah sapat, tadiam seribu bahasa, tabri peuwakilah, imeunikah mi dan sekalian. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan nikah nyan hana sah. Iéh awaknyan dua imeuzina. Lahé aneuk limong boh, ban limong boh aneuk bajeueng. Limong boh nyan rayeuk lom mi, rayeuk lom, peurayeuk lom, peunikah lom, lahé lom limong boh teuk, ban 25 boh aneuk bajeueng. 25 boh nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom, saboh-saboh limong, ban 125 aneuk bajeueng lom. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh peue akibat, ci neupeugah. Karena mi dan sekalian tidak mau mengerti masalah agama, sepele aju anggap hana peue-peue. Tapi ingat, watèe maté, sabab nyoe bandum akan maté. Bèk neupiké han maté. Tanggong jaweueb deungon Allah mi dan sekalian. Maka lôn peugah nyoe keu ilèe pih inoe peurlu ilmu mak. Meunyoe meunan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah hasanah, contoh kepada geutanyoe, maka geuseubut Nabi Muhammad basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Sikureueng boh sifeuet bak Nabi, peuet boh wajéb, peuet boh mustahé, saboh harôh. Peue harôh bak Nabi? Al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Nyang keujeuet maka midan sekalian asoe syurga, watée lôn tuan peugah haba lé lôn masalah Isra Mi'raj Nabi bék na anggap Nabi kuto, karena Nabi hana kuto. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang kuto kon Nabi kuto. Geutanyoe keu contoh geutanyoe, lheueh gleh até barô taibadat. Bék tanyoe watée mugreb, subhanallah, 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 i meuseujid. Miseue takheun, "Subhanallah, maha suci Allah." Bék lé takheun keu Allah maha suci. Nyang Allah kon suci simat. Keupeue takheun keu nyang subhanallah maha suci? Takheun keu gobnyan maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu gobnyan óh mugreb, subhanallah. Nyoe geutanyoe nyang kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok barek. Nyang kiban, lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi teumpat, hana cocok. Jadi bék takheun keu Nabi kuto, hana kuto Nabi. Uswah keu geutanyoe, contoh teuladan keupada geutanyoe. Peugleh até, maka jaga lisan, lidah tajaga beugét, até beugét. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ibadat beuseulamat bandum tapeubuet bak Allah Taala beugeuteurimong, nyang peurtama deungon ilmu, nyang keudua peuseulamat ibadat lé na ilmu, lidah ngon até beugét. Nyoe keuh wajéb meununtut bak geutanyoe bandum. Sabab geunoe meunyoe tuan peugah kan, meunyoe tapeubuet ibadat tanpa meununtut han geuteurimong lé Allah. Nyoe miseue seumayang, droeneuh ka neuseumayang, lôn ka lôn seumayang. Bék neupike geuh seumayang tanyoe ka geuteurimong ibadat, ka geuteurimong lé Allah, gohlom, gohlom geuteurimong. Sabab meunyoe tapeulajari masalah solat geutanyoe, meunyoe tapeulajari masalah seumbahyang, neuci woe u rumoh treuk neucok Quran, neulop bak surat Taha ayat 13. Sabab ureuëng nyoe sering geupeugah, "Ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka." Ôk siôn geuplah tujoh deungon haloh. Geubayang lé ureuëng geujak di ateueh titi nyan meunuju keu syeuruga. Syeuruga ngon nuraka sapat. Hinan syeuruga, hinan nuraka. Aneuëk dara droeneuh lôn duek lôn di sampéng lôn peugah-peugah haba. Lôn cukéh-cukéh bak boh idong jih, nyan nuraka. Trok yah geupeunikah, nyan syeuruga. Syeuruga pih nan, nuraka pih nan, tanoh suci pih nan, tanoh haram pih nan. Jadi nyang geupeugah siratal mustaqim, ôk siôn geuplah tujoh, 3000 thon tajak, 3000 thon, 3000 thon tatreun, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah, tauhid, tasawuf. Nyoe nyang geumaksud daripada peurjalanan jih. Keumudian mi, ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka ka lagée tutue geulumpang miet. Woe u rumoh cok Quran bak surat Taha ngon neutupat. Ayat 13, kheun Tuhan, "Innani ana Allah, sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis shalata li zikri, peurintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn." Meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng teuh mak, allazina hum an shalatihim sahun, lalée dalam salat lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet ingat jalan. Barô ngat han jeuet rhot lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, lahé khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 ga leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeursetubuh. 10 ga leubeh nikmat taseumayang. Nyan nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka. Seumayang nyang lagée nyan teungku barô leupah bak nuraka. Na ureuëng seumayang meunan cit neupeugah, sagoe teuh na geuduek. Hana. Saidina Ali pun hana meurumpok seumayang nyan. Geuwoe Saidina Ali di peperangan, geupeugah lam seujarah meukumat panah barô geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Watée Ali seumayang asa teungoh Ali rukuk geujak sahabat geucabot panah barô. Hana geuthée lé Ali panah, hana lé barô. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that geuseumayang. Geuhôi lé Nabi seumayang ikeue lôn dua rakaat, beukhusyuk keunoe bi jubah saboh. Abéh salat geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, pulang meunyoe geuntot manusia nyoe. Ci peugah sa. Man kiban mi nyoe ci neupeugah, kiban cara tatamong syeuruga ngon seumayang. Nyang keujeuet Allah Maha Tahu. Geuteupeue lé Allah geutanyoe han sampai keupada khusyuk. Tapeugah jeuet barang kapeue, khusyuk peumaté teuh han meurumpok. Mi dan sekalian, sengaja Rasulullah geupeuleumah iéleumé nyan bak geutanyoe, Supaya geutanyoe bèk sombong. Sabab tanyoe biasa kan sombong, meunyoe teuga seumayang, dho ka itam, ka hia that geutanyoe, sok hingga sombong. Nak Saidina Ali hana leupah. Jadi, mi dan sekalian, sengaja Allah geupeuleumah, Rasulullah geupeuleumah nyan bak geutanyoe. Khusyuk han tateumé. Tuhan Maha Tahu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Meunyoe rot nan khusus lé Allah, hareuem syeuruga keu geutanyoe han tateumé. Maka Tuhan Maha Tahu ngon geutanyoe, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana lôn beuban ateueh hamba bila han sanggob. Nyang keujeuet Allah geupeuhareuem uleue, geupeuhaleue iléh. Beda ngon uleue ngon iléh, nan sagai potongan saban panyang-panyang santeut. Man jéh uleue nyan iléh. Han geubi pajoh beue, geuyue pajoh keu beue. Geupeubeda lé Allah beue keu beue, geuboh tarieng bak babah bui ngon cungke glang bèk salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupeuhaleue peulandok. Geupeuhareuem tikoh, geuyue pajoh marmut. Padahai tikoh ngon marmut hana beda, beda rayeuk sagai jih. Oh, punyueng saban cot, babah saban tinju, man bèk pajoh tikoh, pajoh marmut. Han tateumé khusyuk. Geubi tawadhu lé Allah saboh treuk, nyoe ngon nyoe tamong syeuruga. Nyoe ngon nyoe geuteurimong ibadat ngon khusyuk. Khusyuk. Ngon tawadhu. Makna tawadhu rendah diri kepada Allah. Contoh meunoe lôn peugah, ureueng bèk sombong nyoe meu'ah lôn tuan peugah umi. Jadi dua boh hal nyoe han tateumé saboh, saboh tateumé. Khusyuk han meurumpok, tawadhu meurumpok. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet meunyoe taingat ngon ibadat, han tateumé syeuruga Allah. Tapi geubi laén lé Tuhan keu geutanyoe. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Nyoe kan penting that ilmu, nyang keujeuet uroe nyoe ureueng kadang beramal dengan tidak ada ilmu. Contoh ureueng maté. Afdalu dzikri, geujak bak ureueng maté. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh jeuem keu imum, geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ié kupi gob, lapan boh ulèe jak meureutéb, meusaboh ulèe hana geuteurimong Tuhan. Abéh kupi gob hana trok zikir bak ureueng maté nyan. Karena pakon? Hana ilmu. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Syariat kerja, kerja jih peue? La ilaha illallah. Nyan syariat kerja. Tarekat jalan, nyoe pat Bruek Nam. Nyoe pusat. Antara Bruek Nam ngon pusat nyoe hinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam ilah, nyoe pat dua aneuk jaroe uyueb bah, uyueb mom makam Allah. Watèe tazikir, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Membutuhkan ilmu. Meunyoe hana ka lagèe nyan, lagèe keujadian di Meulaboh. Lheueh tsunami, duek ureueng lam meuseujid, meuratéb lam meuseujid, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lam meuseujid. I Cina i luwa bak teras saboh tumpôk iji i luwa. Hana rumoh ka iba tsunami. Iji hana jiteupeue peue atra la ilaha illallah. Iseutôt irama sagai bèk geulet lé ureueng gampông. Ureueng i dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iji hana jiteupeue. Iseutôt irama mantong, "Yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah, yang sudah-sudahlah," ikheun. Hana ikheun la ilaha illallah, hana jiteupeue tujuan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, la ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat? Meunyoe kon hinoe teumpat, han trok zikir bak Allah. Contoh terminal moto nyang pat i Geulumpang Minyeuk. Ibeudôh moto dari Banda Aceh, ijak keudeh u Medan. Trok Geulumpang Minyeuk, ipreh sewa keudeh u Kumoh Tanjong, itreun. Na ureueng ngon droe-droe, ka hinoe ipreh bak terminal. Meunyoe kon bak teumpat hana trok zikir bak Allah. Nyoe keuh hinoe perlu al-amalu bila ilmin dalalun, beramal tidak ilmu sesat. Maka tulubul ilmu faridatun ala kulli muslimin muslimat. Fardu ain menuntut ilmu. Maka untuk geuteurimong ibadah lé Allah mi dan sekalian, untuk mendapat syurga Allah, geutanyoe mandum peureulèe keu syurga. Jalan saboh treuk geubri lé Allah nyang paleng ringan, tapi han ipeubuet lé ureueng, yaitu mi dan sekalian na lhèe boh jalan. Nyoe paleng ringan jalan nyoe mak. Nyoe keujeuet maka lôn bri pengertian, jalan satu-satu jih nyoe jalan nyang paleng gèt untuk menuju syurga. Sabab nyoe bandum peureulèe keu syurga Allah. Bèk neupeugah hana peureulèe. Nyoe taharap laén hana, deungon seudeukah han mungken. Nyoe inoe la mita seudeukah keunan ladôm panyang-panyang keudeh peugah. Tateuk péng 2000 meudoa beutamong syeuruga. Ipike syeuruga péng 2000, syeuruga nyan lagèe peulipeuet meuria, murah ngon péng 2000 tamong syeuruga. Ka meunan? Nyang ureueng mita seudeukah le that inoe. Nyang keujeuet mak nyoe pi lôn peugah cit bak dakwah bacut. Nyoe lôn peugah keu peungalaman. Ureueng mita seudeukah uroe di Aceh nyan ka cari makan, kon seubeunarnya lé nyan. Nyan bèk salah. Ubena manusia nyang paleng jai ureueng mita seudeukah nyang di Aceh. Cara maséng-maséng jih, ladôm meuseujid, ladôm pesantren, ladôm inong balèe, ladôm fakir miskin. Nyan cara keureuja sagai nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah droeneuh, ingat hati-hati. Bi seudeukah jeuet kon han jeuet, leubeh pakon han jeuet sigoe tabi seudeukah. Tapi keu soe tajok? Bèk timbul keuzaliman. Wala tadzlimuna wala tuzlamun. Jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyang polong Cina geupeugah, meunyoe lahé aneuk cacat dua boh, mangat that tamita rezeki lawét nyoe, jeuet tamita seudeukah. Peugah ilong, nyan salah droeneuh. Ka geureuncana beuhamil peurumoh beulahé aneuk cacat, ngon mangat geuminta raseuki. Lôn peugah ilong daripada aneuk nyang meudoa aneuk nyang beulahé cacat, meunyoe beu-o aneuk keureuja, neumeukawen ngon inong buta mantong. Neumita inong buta peuet boh, neumeunikah ju sigoe meunikah ju peuet boh. Sah secara hukum. Uroe Senin neutiek u Lamlo saboh, neuba u Tenggadeng saboh, neuba u Laweueng keudeh saboh, neuba u Sigli bak pajak saboh. Neupeugah, asai beungoh nyoe, asai beungoh reue-reue aju awak inong saboh, saboh, saboh. Nyang seupôt beutaho, peugah bak ureueng inong, soe-soe nyang le mita seudeukah, kana le woe teumalam. Nyan cot uroe hana ipajoh bu nyang seuleuweue keu Nabi ngon le seudeukah. Boh daripada tameudoa aneuk beulahé cacat, kan gét tameukawen ngon inong buta ju. Teuma meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, ka lagèe 300 dua boh takeubah i rumoh. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah mi hana geupike lé ureueng nyang peunteng péng mita. Hana masalah halal haram hana pike lé. Jadi mita seudeukah nyoe gét gata gura mi. Maka lôn anjurkan kepada droeneuh nyan bri seudeukah berikan. Tapi ingat, jangan salah. Lôn bak akar rumput lôn bermain. Pernah lôn keuneuk meulhö ngon ureueng mita seudeukah malam. Bèk salah. Iwoe mita seudeukah ipiep sabu-sabu bak penginapan i Kedah. Watèe nyan hana hotel lé Banda Aceh, hotel murah hana lé hotel 200. Luwa éh keunan. Nyan i Kedah bak stasiun Labi-Labi. Inan teumpat éh awaknyan. Watèe teubiet beungoh nyang mita seudeukah, bajèe koko kupiah putéh lagèe manusia tanpa dosa. Watèe malam piep éh. Karek pakat meulhö lôn meuta aneuk-aneuk muda. Nyang keujeuet maka lôn peugah abéh takalon cara. Ingat mi hati-hati manusia uroe nyoe, si itulah kerja. Bèk salah, ya, memperjualbelikan agama. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ingat umi, meunyoe meunan geutanyoe meunoe, lhèe boh jalan geubuka lé Allah untuk menuju syurga. Hana peue taharap ngon laén hana, sabab bandum peureulèe keu syurga watèe maté, keucuali hana peureulèe. Mandum peureulèe mi keu syurga, hai tatreun siksaan Allah dalam kuburan. Geubri syurga lé Allah lhèe boh keu geutanyoe, adék-adék lôn mandum aneuk-aneuk lôn. Nyang peurtama sekali, kon aliman. Ureueng na ileumèe nyoe geuyue peurunoe gob. Nyang keudua, muta'alliman. Hana ileumèe tapeurunoe meununtut. Tameununtut pih hana watèe lé, ka tuha teuh, tameurunoe hana ileumèe. Geubri jalan saboh lé Allah. Sabab Islam nyoe mi rahmatan lil alamin. Rahmat Allah deungon Islam nyoe. Tuhan hana geupaksa nyoe. Islam hana hék. Islam universal. Meunyoe u laôt jeuet keu moto tang, oh jeuet keu bot, u darat jeuet keu moto tang. Lam Islam hana susah, bèk ipike agama Islam lé gob susah. Seumayang neukalon geuboh seumayang lé Allah lam Islam pajan watèe. Suboh, adak hana taseumayang, poh 5, poh 5.30 ka tabeudôh siat. Keumudian cot uroe. Cot uroe geuboh watèe lhôh, adak hana seumayang. Nyan meukaméng pih asèe pih éh cot uroe hana ijak saho. Mangka kapré that pakon hana seumayang. Nyan geuboh seumayang asa lé Tuhan. Lam Islam geuboh seumayang asa di pertengahan. Poh 4 seupôt, masa asa. Adak takeureuja takoh padé ini itu. Nyang poh 4 seupôt ka tajép ié, tapajoh kuét kan. Tageubri watèe that lam pertengahan. Maghrib. Maghrib bui ka iwoe laôt teun pulang geutanyoe. Nyang kan, nyan meunan si Isya. Jadi di tengah-tengah bandum geubri lé Allah di tempat-tempat yang sunyi. Hana mengganggu dengan pekerjaan yang lain. Mi dan sekalian, tapi sembayang nyoe ureueng ladôm ipike hana masalah. Padahai sembayang peureulèe. Sabab bunoe lôn tuan peugah, meunyoe geutanyoe hanjeuet taseumayang, hana ilmu, hana khusyuk dan hana khusyuk dalam solat, lagèe jih keujadian. Jadi geutanyoe untuk menuju syurga pakriban teuma? Bèk taseumayang. Meunyoe bèk taseumayang leubeh bahaya lom. "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bèk kaseumayang ateueh ureueng maté bila hana iseumayang. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih, "innahum kafaru billah wa rasuli," geumeusumpah Tuhan, nyan jih kafé ingkar pada Allah dan Rasul, "wa matu wa hum fasiqun," maté dalam golongan ureueng fasik. Ureueng hana seumayang, hanjeuet seumayang manyét u ateueh jih. Keumudian mi tabeudôh taseumayang, hana khusyuk geubri nuraka jahanam, ho lheueh nyan. Mundur keunoe, maju keunoe kan? Geubri jalan lé Tuhan untuk menuju syurga. Nyoe han leupah, keunoe han leupah. Geubri teungoh-teungoh menuntut ilmu. Maka lhèe boh jalan itu menuju syurga. Yang pertama kon aliman, yang kedua muta'alliman, meunyoe na ileumèe tapeurunoe gob, meunyoe hana tapeurunoe bak gob. Yang keulhèe mustami'an. Mustami'an nyoe mendengar, Pak. Nyoe meu'ah lôn peugah, nyoe di gampông keu na majlis taklim. Nyoe rata-rata di Aceh na majlis taklim di meulasah. Padahai majlis taklim nyan hana treb, lam siminggu sijeuem sagai watèe. 2 minggu 2 jeuem, sibuleuen 4 jeuem. Tapi rukok i luwa dua bak, gohlom habéh rukok Samsu ka habéh watèe beuet. Tapi na teumpat-teumpat nyang hana ureueng jak beuet, lapan droe ureueng jak. Ureueng tuha hana, ureueng inong tan, mi dan sekalian aneuk muda pih hana. Kenapa? Pakon? Ci neupeugah. Mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan, padahai item jak piep rukok keudroe sijeuem sagai tabeuet. Kon tabeuet pih tadeungoe teungku beuet kan, untuk menuju syurga. Nyan pakon hana ureuëng jak, karena hana geuteupat nikmat lé ureuëng. Hana geuteupat nikmat. Lagée ureuëng tapeukawen, ureuëng bangai tapeukawen. Nyoe droeneuh kupeukawen, bék neuéh sidroe neuh. Na peurumoh treuk neuéh ngon peurumoh. Ilôn han ék ku, han kujiéh ngon peurumoh. Beu malée ku. Peue malée teuh peurumoh teuh ka lheueh tameunikah. Han cit ilôn yo ku, kuyo teuma peurumoh teuh. Ureuëng bangai ka han geutem meukawen, tapaksa lheueh tapeunikah, tapasoe lam kama, takunci pintoe. Nyan singoh gohlom suboh ka geuwoe bak mak geujak peugah, "Neupeukawen saboh treuk, mak." Uroe nyan han geutem, hana geuteupat nikmat lom nyan. Watée ka geuteupat nikmat, ka geujak peukawen lom saboh treuk. Ureuëng han item jak beuet hana iteupat nikmat. Padahai nikmat pengajian tadeungoe mantong beuet. Peuet goe mak sibuleuen, nyoe sibuleuen. Sijeuem siminggu, 2 jeuem 2 minggu, 4 jeuem 4 minggu. Sibuleuen peuet goe. 4 jeuem tadeungoe beuet. Kon tabeuet tadeungoe beuet. Geupeutamong lé Tuhan lam buku malaikat, i Mak Kasem ka itamong dalam keulompok pengajian majlis taklim di Desa Minyék. Gohlom keulimong goe lôn jak mak, barô peuet goe. Gohlom keulimong goe ka maté lôn, ka geutanyong lé malaikat ka maté. Nyan mak meutuwah, meunyoe lôn geupeutamong dalam keulompok pengajian lé malaikat ka geutuléh dalam keulompok pengajian droeneuh sinoe, meunyoe lôn maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Walau gohlom beutôi lôn ibadat, teungoh lôn meurunoe, peue maté nyan? Maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, sedang belajar. Neuci pike sa lé droeneuh pakon ureuëng beu. Sabab uroe nyoe watée maté ka mangat urusan óh maté. Hana masalah sapeue, na ureuëng jak meudoa, na ureuëng peuupah, na macam upah seumayang, macam-macam teujadi. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet coba neubayangkan. Maka dengan tapeuhidupkan majlis taklim sehingga teujadi ukhuwah Islamiyah, até beugét. Nyang keujeuet mi dan ayah, ureuëng inong nyang tamong syeuruga ngon ureuëng agam, leubeh mangat ureuëng inong tamong syeuruga. Ureuëng inong tamong syeuruga hana lé urusan deungon Allah. Meunyoe ureuëng agam beurlaku, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ureuëng inong hana. Ureuëng inong pakon? Sabab ureuëng inong dasar pokok ureuëng inong hana. Keumudian geutarek rusok ureuëng agam geupeugét keu ureuëng inong. Óh nyan geukeumbali lom lé Allah keupada ureuëng agam, meunyoe khie bada keurikot óh meuwot bak sot meugisa. Igisa bandum bak asai, jahiliyah iwoe lom u Arab, Islam iwoe lom u Aceh singoh. Jadi geutanyoe droeneuh ureuëng inong geujok pulang bak ureuëng agam. Pajan geujok? Watée neumeunikah. Maka ureuëng inong seuteulah geumeunikah ngon ureuëng agam, hana lé diri gobnyan. Óh ka jeuet keu peurumoh gob, maté ma hana jeuet neuwoe lé, pat droeneuh lom. Hana lé kan? Hana tanggong jaweueb lé ngon Allah droeneuh, suami nyang bertanggung jawab. Nyang keujeuet deungon syarat droeneuh jaga lhée boh pasal. Nyang peurtama, lidah ngon até neujaga beugét. Nyang keudua, ibadat droeneuh teupat watée. Nyang keulhée, khadam suami beugét. Óh maté mak hana payah ipike lé gob keu syeuruga, si Tuhan bi keudroe. Lhée boh jalan neujaga. Peurtama, lidah ngon até neujaga beugét. Sabab adoe that ibadat meunyoe até rusak hana beutôi. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun hatabah. Hasud dengki dimakan amal baik. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, ijih sigohlom tajak u Arab kan tapeugleh inoe ilée. Nyoe ureuëng trok u Arab keudeh, trok keudeh, woe di Arab geupike lé ureuëng amphon desya. Asai na péng, bayeue tiket haji, woe u Arab, jak u Arab, woe ideh amphon desya. Nyan kon bak jaga dayah di ideh, teumpat teubu desya, bék neupike woe ideh amphon desya. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci. Trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beusuci sinoe ilée, barô beurangkat keudeh. Beusuci sinoe gampông nyoe ilée, barô jak keudeh. Sabab jih peulahé syariat sagai. Óh trok keudeh ya piléh aneuk batée rom jén bubenoe batée tarom jén. Keunan lempar jumrah. Han maté jén bubenoe batée, meucang ukurée han maté. Jén di Arab nyan mak jén syariat. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe han geutueng syariat, meunyoe han hakikat. Hakikat jén beudemi Allah, beujitak lôn lé geulanteue kan ideh hakikat jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapoe. Dua aneuk aneuk jaroe di 15 rawi nyang pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan pat iduek meurok mak. Hinoe bak até kon-kon di Arab. Teuma meunyoe hinoe teumpat jén, keupeue keudeh dak arom? Buleuen haji tamah batée jak u meuseujid meukawa jih hinoe. Lhée gaji ulat raja jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi lidah jaga beugét, até droeneuh beugét. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun narul hatabah. Hasut dan dengki dimakan amal baik. Óh lheueh neujaga até, ibadat teupat watée. Nyang keudua, nyang keulhée khadam suami. Bak ureuëng inong uroe nyoe pada umum masôk neuraka gara-gara meukawen. Umum ureuëng inong meukawen gara-gara tamong neuraka. Gara-gara meukawen tamong neuraka. Pakon? Hana geukhadam suami. Padahai ôk beudak geuboh, ceulak geupakèk, pakaian geusôk untuk suami. Tapi uroe nyoe pada umum watèe takalon berpakaian indah untuk orang lain, bukan untuk suami. Ôk neusugôt mak keu lakoe, rhot ateueh tanoh beristighfar kepada Allah. Bajèe neusôk beuseunang lakoe. Bèk salah, semua untuk suami. Nyoe kon meunan, ban-ban tameukawen takai gèt tapeutimang droe teuka nyoe mak, maka na aneuk dua boh ka, ék goe lam babah dua oi teungoh. Bajèe kutang ka puta taloe ka jeuet keu dah panyöt. Rok-rok woe blang ka keunong ie blang, ka kreueh ka jeuet keu seureukab aneuk iték, ka lhèe bleueh hana keunong ie. Nyoe nyang keuban pakaian. Ngon lakoe hana meudimeunoe. Padahai semua dengan suami. Oh nyan ureueng lakoe memang brok akai, meusudah peugah kreueh ureueng lakoe. Memang meunan. Allah sengaja geupeugöt nyan ladang keudroe untuk tamong syeuruga. Nyan ureueng agam geupeugöt jahat lé Allah Taala, geupeugöt batat untuk ureueng inong sebagai untuk ladang tamong syeuruga. Sabab meunoe lôn peugah, brok that pancuri di Geulumpang Minyeuk. Isungkét keudè icok saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot ensé pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeue na bu utôh geupeugah bindé keudè. Ada meukeun na pancuri meubitéh keudè hana peupakè. Man brok bék ôk manfaat rayeuk hana peue-peue. Brok ureueng agam hana peue. Neuladeni beugöt nyan ladang teumpat droe tamong syeuruga. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, ureueng agam geupeugah lé Allah kreueh. Jadi ureueng inong leumbut, geutarek rusok ureueng agam geupeugah leumbut. Neucikalon kulét ureueng agam ngon kulét ureueng inong, leumbut kulét ureueng inong. Oh nyan beuntuk badan, asoe, tuleueng, beuntuk badan kiban. Ureueng inong geubeuntuk badan lé Allah Taala keuieng geunteng, bahô keumang keu kitong keumang. Untuk pakaian ureueng agam indah geupeugöt, halôh droe. Ci meunyoe geupeugöt droe lé Allah Taala, beulagèe badan kong, beuubeuet punggong, beuraya watèe. Nyan hana ureueng meukawen, hana galak ureueng agam meunan bak ureueng inong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga meunyoe meunan geubeuntuk lé Allah göt. Nyang keujeuet meunyoe han teungeut geutanyoe taéh, bantai tapeuduek, gapeuh i dalam. Tapi meunyoe bantai tapeuduek aneuk batèe, ulèe kreueh tangkul, batèe pih kreueh, meutamah-tamah han teungeut. Ureueng agam berhadapan dengan suatu dengan lembah lembut mi, supaya droe mendapat syurga Allah. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Oh nyan mak dan sekalian, aneuk-aneuk geutanyoe nyoe didik pada pendidikan agama, sarankan kepada kebajikan untuk mak dan sekalian supaya terjadi ukhuwah Islamiyah. Pengajian peugöt ikuti, oh nyan lagèe sembahyang berjamaah. Nyoe meuhinoe kana berjamaah geupeugah, palaén beu ureueng berjamaah. Meunoe lôn peugah bacut, Teungku Imum meu'ah lôn tuan peugah. Jadi kadang-kadang meu'ah lôn peugah. Jadi peuet boh sifeuet bunoe. Nyang peurtama sadat, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang teupeurcaya. Bila seorang imam meunyoe atra nyoe na, nyoe keunyoe nyang geulakèe lé Allah. Sidroe imum, dong keu teungku imum, beuna sadat, amanah, fatanah, tabligh. Keuchik beuna sadat, amanah, fatanah, tabligh. Setiap pejabat nyoe geutuntut lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe gohlom jeuet keu hamba Allah, nyoe tanyoe hana bak tanyoe. Nyang na lhèe boh sifeuet. Peue sifeuet? Peurtama, iza haddasa kazaba. Peugah haba sulet. Nyoe bak tanyoe. Nyang keudua, wa iza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji, tak ingkari janji. Nyang keulhèe, wa iza tumina khana. Apabila dipercaya, dikhianat. Nyoe meunyoe hana jeuet keu hamba Allah, nyoe lhèe boh munafék nyoe idéh bak tanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, meunyoe geutanyoe teungku imum peuet boh sifeuet nyoe geupakè, taikot berjamaah ngon geuyan salat, nyan 27 derajat pahala diperbuat sendiri. Lakèe mah. Tapi meunyoe teungku imum peuet boh sifeuet nyoe hana geupakè, mi dan sekalian, nyoe hana meurumpok sapeue. Sabab jih meunoe lôn tuan peugah, peuet boh sifeuet sadat, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe meunyoe jeuet keu teungku imum, jeuet keu keuchik, inilah pemimpin yang Allah harap dan Rasulullah geuharap nyoe. Mi. Tapi meunyoe hana atra nyoe, mi dan sekalian, nyoe hana atra nyan, berarti timbul lhèe boh sifeuet. Maka geutanyoe meunyoe ngat meuteumeung teumpo ngat sempurna ibadat taibadat, sadat, amanah, fatanah, tabligh, pakaian hari-hari. Tujoh boh geuboh. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan jangan ada pada diri seorang imam. Nah, nyoe bèk gara-gara lagak su ka lahé ria teungoh dong keu imum. Gara-gara malém ka sombong, ka gob bangai mandum. Watèe weuek brôh fitrah ka tamak, ka lagèe meuruwa, ka le keu geutanyoe. Nyan hana pahala 27 nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet peureulèe mi dan sekalian, peugleh bandum atra nyan. Bèk na kaya jeuet, lôn hana kaya ureueng. Meunyoe lôn peugah berlebihan. Lôn kalon manusia salah saboh contoh ureueng rayeuk pangkat tapi hana sombong. Adinda lôn tuan Budi Edward, Sineuk Bintang, jenderal pangkat. Tapi watèe ijak u keudè ngon lôn tuan, watèe ijak Banda Aceh, ilèe ureueng lagèe tukang parkir. Meulimong hana sombong. Selalu tawaduk berbicara. Nyoe kan ka gura tapeugah, nyoe karena kebetulan di sinoe lôn peugah baroe nyoe. Ka kebetulan gampông pih na maka lôn peugah. Itulah contoh. Sabab ureuëng geutanyoe Aceh meunoe lôn peugah. Sigoe aneuk keumulông iba moto Banda Aceh Medan. Jadi supir sarap hana, trok Medan, trok Banda Aceh, balek lé u Medan, moto Kurnia. Lewat Padang Tiji meunoe-meunoe ijak moto. Nyang lé peunumpang, Padang Tiji peukan uroe lasai, meukat leumo, meukat keubeue inan. Ureuëng meukat keubeue ngon leumo jameun ngon tapak geuba awak Padang nyang meukat cileumo keunan. Leumo awak Padang hana lagot, ka seupôt yue po bak namiet. Yue tarek bak namiet. Padang jak likot, namiet jak ikeue. Keu lé awak Padang tarek lah bak kareh. Tarek bak kareh basa Padang, tarek beuteuga. Di aneuk miet hanjeuet basa Padang, tarek lah bak kareh. Itiek talo-talo aneuk miet ikeue gisa likot jak tran trok bak kareh leumo. Ibeudôh leumo itrom trok Padang meuteujieng keudeh, geuboh nan Padang Teujieng, Padang Itipak Leumo. Aléh nyoe meunan seujarahnya ureuëng tuha peugah. Jadi lewat Padang Tiji meunoe-meunoe iplueng moto. Aneuk keumulông ba moto. Ikheun lé peunumpang, "Pakon meunan supir ka ba moto, mabök peue mumang?" "Kon, pakon si meunan?" "Han sép teungeut iboh." "Beutôi, dari Medan ijak Banda, Banda balek ka, beutôi jawaban jih, pakon meunan ka ba moto, mabök peue mumang?" "Kon, han sép teungeut iboh." Beutôi jawaban jih. Ilikot supir bak seuresa na hansép duek inan. Ibeudôh hansép ipéh bak bahô jih, "Hai, hai supir, ilôn adak hansép teungeut kon galak droe lôn camat boh, bék ka kheun keu lôn." Nyan ureuëng Aceh. Keu hanjeuet na pangkat bacut ureuëng Aceh. Tingkat hansép mantong ka sombong nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga nyoe contoh, contoh lôn peugah baroe. Maka geutanyoe mi dan sekalian harus taakui bandum nyan, maka peuet boh sifeuet nyoe harus tapakèk lé geutanyoe. Sadak, amanah, fatanah, tabligh, hingga taboh nyang tujoh boh nyan. Jadi bék na atra nyan bak tanyoe mi dan sekalian asal syurga. Meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe keuh inoe peureulee peugöt ukhuwah Islamiyah, didik aneuk miet bak agama mi dan sekalian supaya beuteujadi peugöt. Jadi meunyoe gèt akhlak geutanyoe baik mi dan sekalian. Jadi nyang keu lôn kalon lôn jareueng ureuëng nyang meurumpok meunan, jareueng meurumpok, biasa ugoh geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, maka kejadian-kejadian nyang kalon sombong. Sombong nyan karena tidak mengenal Tuhan. Nyang keujeuet padahai geupeugah, "Wa man arafa rabbahu fazalasa." Meunyoe bi takaji mak nyang seumayang nyan soe seumayang. Nyan jikalon soe seumayang. Hayya 'alas shalah jak taseumayang. La haula wala quwata. Kon geutanyoe, hana geutanyoe. Watèe maté ureuëng ibi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Geupike lé ureuëng nyan putra nyan kawoe rahmatullah lam syeuruga meurumpok kon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan ka atra peurumoh tanyoe nyang atra Allah. Jeuet imeututoe Teungku Kasim karena kalam Allah. Jeuet ikeumalon Teungku Kasim karena basar Allah. Dih dimeungoe Teungku Kasim karena sama Allah. Teuga Teungku Kasim karena kudrah Allah. Trok ijak keunoe Teungku Kasim karena iradah Allah. Jeuet ipeugah sikét sapeue karena ilmu Allah. Meunggok-gok Teungku Kasim karena hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Atra Tuhan. Geucok pulang, innalillah milik Allah. Geutarek pulang, teujieng ateueh inoe teumpat. Ateueh nyoe. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet han teukeumalen, geulinyueng han teudeungoe, meumiet-miet hana lé, ka geucok pulang lé Allah. Innalillah milik Allah, ka geucok pulang lé Allah. Meunyoe meunan, badan ho geuneusak, geuneusak lam tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneusak lam tanoh keudeh baksot. Meunyoe meunan nyang beukeureuja kon geutanyoe, sifat Allah. Meunyoe hana geubi, hana geupeutaloe kudrah iradah Allah, sifat Allah pada geutanyoe, hana geubi bayang-bayangan Allah, kiban dari keureuja, maka hana geutanyoe. Maka meunyoe ureuëng ka dikenal Tuhan, hana sombong lahé jih mi. Hana dia semua. Allah nyang na. Nyang keujeuet, 13 thon Nabi di Jabal Qubais geutanom tauhid lam beunak manusia. Lam até ureuëng Yahudi, ureuëng musyrikin watée nyan, ureuëng kafé Quraisy geusak tauhid lé Nabi. Ngat leumoh awaknyan. Setelah dia kenal Tuhan, hana jih. Nyan barokon nyang poh gob jih, nyang carông jih, nyang kaya jih, nyang dumpeue jih, watée ka ituri Tuhan, la haula wala, tidak ada dia. Lahirlah tawaduk, rendah diri kepada Allah. Ngon nyan keuh geuteurimong segala ibadat geutanyoe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe hidupkan majlis taklim lam gampông untuk tawoe bak Allah, mendapat syurga Allah singoh. Sabab pakon, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyan meuhai that yum. Bék dipike teuta apa hai mantong meutamong keudeh han, sabab geutanyoe watée keuneuk maté teuh, iteubiet lam bola mata geutanyoe mi lagée berbentuk serban putéh, berbentuk manusia, berserban putéh. Nyan geupeugah Teungku, nyan Nur Muhammad ka iteubiet. Jadi meunyoe geutanyoe keuneuk maté, ureuëng mana iéleumé geuhôi aneuk, bék jiôh lé nyak lôn ka treuk ka lôn bak Allah. Jadi mata blek-blek aneuk ipeuratéb keu nyan, "La ilaha illallah." Gobnyan han geutem meuratéb. Karena pakon? Watée gobnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, kalimah ka lheueh geupeuduek bak teumpat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka abéh kalam. Ibeudôh aneuk ya peuratéb, han geutem meuratéb lé. Watée lheueh gai peuratéb maté, geukheun lé ureuëng hana seulamat iman, kon. Geutanyoe hana ilmu, gobnyan ka bunoe ka lheueh geupeuduek zikir bak teumpat. Hana peureulée kalam lé, ka lheueh geupeuduek kalam bak teumpat, ka geumaté kalam deungon nyan. Ka abéh. Mata meublek-blek sedang wukuf kalbu, lagée ureuëng wukuf di Arafah. Wukuf kalbu berhadapan dengan Allah. Geu-eu lé Allah geutanyoe ka teunang, peue kheun Tuhan? Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah. Hai manusia jiwa nyang teunang, woe kah bak lôn, lôn reda kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam uroe ibadat. Lôn kah lam syeuruga lôn. Geujeumput tanyoe lé Allah mak untuk geubri syeuruga. Lagée jeumput lé Bupati Sarjani bak ureuëng kantô, hana ipeuriksa KTP lé hansip, lé satpam lé. Nyoe nyang taharab bak Allah Subhanahu wa Taala, watée maté banmandum geutanyoe. Bék taharab bak gob. Maka hinoelah perlu tingkatkan majlis taklim. Tanom tauhid pada diri aneuk. Peutamong keu ilmu kepada diri masing-masing. Ngat na cinta bacut keu agama mak. Sabab Aceh nyoe saboh saat akan keumbali singoh. Oh, nyan aneuk nyoe peureulée keu geutanyoe. Nyoe watée lôn ka tuha lagée nyoe, peue peureulée? Rumoh rayeuk hana peureulée. Adak raya that rumoh watée maté kon keunong geupasoe lhée ôn papeuen jih geupeugah, laén ka tinggai bandum. Hana peureulée rumoh rayeuk lé, hana peureulée moto cantik, hana peureulée inong tari lé. Nyang peureulée peue cit? Kasih sayang aneuk teuh. Nyang watée ka tuha lagée nyoe, bri sayang lé aneuk nyoe lagée nyang sayang keu jih uroe jih, tatingkue, tacôm, taseumanoe, tabi ibu, tabloe peue nyang peureulée, gob-gob tapeungeut keu jih beuna. Nyoe taharab aneuk lagée nyan uroe nyoe. Tapi meunyoe hana tajok pendidikan agama kepada aneuk, hana itu'oh balah jasa orang tua mi. Bék salah. Meunyoe jih na ilmu agama, adak ka maté geutanyoe ijak bak kubu, walau kubu nyan kon keu jih. Kon keu geutanyoe, keu jih. Kuburan ijak aneuk bak kuburan kon keu geutanyoe, geutanyoe hana lé lam kubu nyan. Geutanyoe kon hinan teumpat. Jak keunan keu jih peureulée, keudroe teuh ureuëng jak. Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin, alla tu'adziba hadzal maita, insyaallah bikum lahiqun. Keudroe teuh, meunyoe ureuëng ka maté kon hinan teumpat, tameudoa dai cong u jeuet. Tapi geuyue jak keunan keu awak kubu, ngat tateupeue droe akan tawoe keunan cit. Nyan dan sekalian, imeudoa keu ma trok keunan. Bék ya plé ie, lawét nyoe kon man bungong mé ateueh kuburan. Siram bungong, siram ie ngat leupie. Nyoe peuleupie keu peue tasiram ateueh kubu kon lam kubu, tapasoe seulang, tapeudeuek sanjoe ateueh ju. Teungoh jeuet teukang kubu itamong ie. Bungong geujak mé, bungong keu aneuk inong kon keu kuburan mak teuh. Bék salah. Nyang keujeuet peureulée mak teuh watée geutanyoe ka maté, mi dan sekalian, aneuk peureulée beuna. Iza mata ibnu Adama inqata'a anhu amaluhu min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Bila maté aneuk Adam, putus segala amal, tinggal tiga perkara, amal ibadah, sedekah jariah, aneuk nyang saleh yang dapat berdoa pada doa orang tua. Nyang keujeuet mi dan sekalian, tameulakée bak Allah Taala, aneuk geutanyoe beunalah meusaboh deungon kawan aneuk geutanyoe. Keujeuet ureuëng ulama jameun, watée lahé aneuk geumeudoa beumaté saboh nyang ubeut. Ureuëng jameun watée malahé aneuk geumeudoa beumaté saboh nyang ubeut aneuk. Nyan nyang ka pasti tukang preh geutanyoe bak ulée titi. Nyang laén lam tée kadang cit geujeuet keunan binoe watée rayeuk. Pat tateu'oh nyan. Tapi meunyoe nyang ubeut ka pasti na. Sabab ureuëng preh geutanyoe. Nyang keujeuet mak dan sekalian, aneuk nyang na ureuëng nyoe tabi pendidikan ilmu agama ngon meudoa keu geutanyoe. Doa aneuk nyang geuteurimong lé Allah hana hijab. Nyang keujeuet la ilaha illallah hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajak beuet taleueng paleuet tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ridatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wa najati minan nar wal afwi indal hisab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wali walidaina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina masyayikhina wal ustadzina wal jami'il muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mak, nyoe talakée bak Allah nyang mantong tinggai 13 droe teuh nyoe kan. Abu Lahab malam Senin ngon uroe Senin hana keunong siksa Tuhan. Geupiep-piep rukok dalam kuburan. Geupajoh bu saté, geupajoh pui guring nyang geujak-jak kalau keuneuk hana masalah sapeue nyan. Pakon? Peue sabab? Sabab watée lahé Nabi Muhammad, geusambot keulahiran Rasulullah, geupeumerdeka seorang lamiet. Maka geupeumerdeka geuhnyan lé Allah lam kuburan 1 kali 24 jam, ada kacap kafé, tabbat yada Abi Lahab wa tab, ka geucap lé Allah. Tapi mantong geubri keuringanan 1 kali 24 malam Senin, karena geusambot keulahiran Rasulullah. Itanyoe midanat sekalian, takalon ureuëng deungoe dakwah bunoe nyoe, peue jak peugah, peue peugah anggota nyang keubeuna neupiké droeneuh, tapi hana peue-peue, insya Allah. Nyoe nyang tinggai nyoe, nyoe keuh nyoe singoh sapat peue kheun Nabi, watée sijeungkai mata uroe di ateueh talak teuh, watée mata uroe sijeungkai ateueh dhoe teuh, utak nyoe drak druk ju lagée ié ju nyoe, nyoe hana trok tuan peurumoh teuma nyamé payong keunan. Peue teuma cit syafaat Rasulullah. Maka Nabi neukheun bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barangkasoe jipeurayeuk uroe lahé lôn, na keuh memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe keuh nyang taharab mi droeneuh ngon keu lôn, dak lôn dakwah lôn nyang lôn harab cit. Untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, sabab watée maté hana bantuan teungoh meulaén daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lakée bak Allah dengan takeurjakan di geutanyoe malam nyoe, beuneubri lé Allah keu geutanyoe syurga Allah singoh. Amin ya rabbil alamin. Leubeh kureueng haba lôn peugah nyoe mi, neupeumeu'ah meunyoe na keusalahan, keusilapan, karena manusia teuh pada keusilapan. Midanat sekalian, keuadaan pih situasi lagée nyoe, lôn lakée izin, lôn lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.